Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV e ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I así pa basta aña mi hermano a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez ta rekomendá mi pa hasié e manera di laser, frenotomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin. Ku nan bo bitinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ok, so mi di purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa. E ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopausa, durante i despues di menopausa i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopausa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur noticia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Ya bo sa, sabroso! Wendy's ta warda bo na e momentonan aki pa bo bai saborea bo sandwich sabroso. Bai un rato, Wendy's ta ei pa bo. Anto tin drive-thru i restaurant. Pasa un rato, nan ta warda riba bo ku nan chimichurri cheeseburger. Nan ta introdusié nobo nobo pa bo saborié. Tambe mi kier a bisa bo ku awe Red Fish ta será, mañan nan ta habrí. Mañan Red Fish ta habrí, awe nan ta será, mañan bai saboriá bo kuminda sabroso na Red Fish, dos ochenta, 66, 66. Nos ta den Siman Santu, no? Kòrda bon, komementu di piská ta importante. Mientrastanto Aruba, nos ta aki biba i direkto for di Headlines Group. Nos ta for di Zoutmanstraat 33. Ami, Nelson Pita Andrade, sintá den studio aki. Paskel, bo tei o bo no tei? Unda bo ta? Nada ainda? Wardando riba Paskel aki, amo. Nos ta pendiente. Djis aki rato bo ta yasa unda Patrick ta na e momentonan aki. Nos ta pendiente pa Patrick. Pero mientras tanto Aruba, mi kier recorda bo tambe riba Aroneis Food Express den Lifen, cumindanan sabroso. Bo dilanti nan ta sake. Abo ta pidi bami, bo ta ya bami. Bo ta pidi aros, bo ta pidi batata, bo ta pidi pork chop, bo ta pidi galina, nan ta pone den bo tayo. Banana, berdura, abo ta kis, anto nan ta pone pa abo den bo tayo. Esey ta awo. Pa djesuno 25 ya caba bo tin un cuminda den bo man. Anto tambe shonnan, mi kier a bisa bo ku Kowloon Restaurant ta restaurant chines, e 20 trinta ta warda bo, e 20 trinta ta warda riba bo awor aki na Kowloon, e 203. Tambe bo por saboreá un dushi nasi goreng special of un fried rice, tur esei Kowloon tin pa bo. Pasa bishita nan un rato. Tambe Aruba mi kier a bisa bo ku The Grand Fish Seafood Restaurant, The Grand Fish Seafood Restaurant, Ta habrí, nan ta habrí awor aki, anto awe bo ta haya bo sopi, anto bo por kis entre teriyaki chicken i keri keri komo e plato fuerte. Sí, entrada prinsipal. I bo sopi ta bin promé, pa kente stoma. Bishitá nan awo i nan tin un nan tin un menu tambe di seafood kompleto. Subway! Siman Santo, bo ta haya bo crab, bo ta haya bo bo no solamente bo crab, pero tambe bo ta haya bo bo. Bo tuna sandwich, tur esei na Subway na e momentonan aki. Un di e Subwaynan rond di nos isla, bo ta haya bo wrap, bo ta haya bo sop i bo ta haya bo salada. Café Amarili, kuminda krioyo, net pa nort di e retondo di Ponton, 583 1889, bo bo kuminda krioyo. Marina Pirata. 585 7150 585 7150 Awe tardi seis or bin saborea un bon piská sintá riba pir Y Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba Anto nan tin hopi premio manera semper e premionan tei e loto di dia Bo ta haya loto di dia bo ta haya bo bo No solamente bo lo di dia, bo ta haya bo katochi, bo ta haya tambe bo lucky treat, hunga bo multi X pa bo multiplica bo premionan. Tambe mi kier a bisa bo ku e bo ta haya e mini mega plus loto 5, esei ta ku Aruba su loteria. Anto e loto di dia ku ta awe Bo por ku dos florin bo tin chance di gana hopi premio. Anto e premio djawe por ehempel ta e premio djawe pa kuminsá e ta kuminsá na e e premio ta kuminsá laga mi bisa bo mesora na kuantu e ta kuminsá e Aruba su loteria e ta kuminsá na laga mi bisa bo awor aki brother e lot di dia ta kuminsá na 60,000 florin jackpot djawe. Anto e Mini Mega Plus pa mañan 360, e Lotto 5 pa djaranson 800,000 eldo. Anto kòrda tambe riba e Instacash, bo por awor ku bo no mester wara sorteo pa bo gana plaka, pasobra manera bo kumpr'é Instacash bo tin chèns di gan'é mesora. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Prenten ta prent bo shirt pa bo. Marichi Prenten ta prent bo shirtnan pa bo. Wak e e e nòmber einan Benny, e no ta bon. Ok? Mester cambi'é. Ah? Ok. Um, esei ta ku um, Marichi Printing, ku ta print bo shirtnan pa bo, tur size, tur color di shirt bo ta haya na Marichi Printing i nos ta print loke bo kier, e kantidat ku bo kier. Bin print, nos tin mashina moderno pa print, eco-friendly, ya, ku e medio ambiente, ya bo sa. Anto bingo Aruba ta Kla pa sigui djadumingu awo. Ayera, bo tur hende kontento i hopi e dies ganadó di plaka. Dies ganadó ku Bingo Aruba. I ami ke invitá bo pa bo hunga Bingo Aruba. Djadumingu, Bingo Aruba. Asina ta kumpra bo ticket di bingo pa asina djadumingu awo bo ta den wega i bo tambe tin chèns di gana plaka. For di sinku ora djatardi kaba e weganan di bingo ta kuminsá. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, Shetor i Mei. Amor Perfecto, un koffie sabroso ta warda riba bo. I tambe nos kier recorda bo ariba nan desayuno hopi dushi mes. I merdia bin saboria un dushi almuerzo. Awor aki bin saboria un almuerzo na Eden Garden Coffee House ku ta warda ariba bo. Hardcore Fitness Center ta drecha bo kurpa. Kon por laga hinka bo kurpa den kondishon? Mashinnan di cardio, mashinnan pa train brasa, tur esei nos tin. Nos ta na Cero Blanco. Yama nos awe mes pa mas informashon. Bira miembro 593 85 48. E kushina di Tuku ta keda na Bubali, habrí di djaluna pa djabierna di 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 shet or pa dies or pa bo sandwich i pa bo basket, pero awe merdia di mainta nan ta habri, anto awor aki si bo bai, si bo bai awor aki bo ta haya mesora bo lunch tambe. Bo lunch awe, awe, djaluna, sopi galiña ku funchi, ribs stobá, grouper filé den sous krioyo. Hopi dushe kumindanan ta di kushina di Tuku i nan ta warda bo pariba di Cheng Supermarket na bo bali. Yama nan, garlic shrimp ta warda bo, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha i kòrda riba e sopi galiña ku funchi i e ribs stobá tambe. 568. 85 66, Hasi bo pedido i pasa buska bo kuminda n'e momentonan aki. E tambe shownan kordando bo riba Sha Wilson Moore. Bo ke ten bo glas di outo, bai Sha Wilson Moore. Nan ta warda bo. Sha Wilson Moore ta warda riba bo pa ten bo glas di outo. Bo kere preto, nos ta tente preto. Bo ke medium, medium. Bo ke light, nos ta tente light. Tur esei nos por hasi pa bo na Sha Wheels and More ku ta keda na Tanki Flip i bo por yama nos shete 37 39 39 i nos ta pone seat cover tambe nobo riba bo auto, stuurwiel cover, tur esei ta parti di e servisio ku nos ta duna bo. E balashi ta pa kora, nos ta den temporada di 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 campamento ya y e cerbes mester den bo jug cu ijs e balashi ta pa cora no cerbes nacional hungando dominó bandi beach haciendo actividad e cerbes balashi ta pa cora mester tey y e snack perfecto tambe pa compaña pa acompaña Bo serbes, e ora bo tin ku dal e Pringles. Pringles e potato chips. E snack perfecto ku tambe ta on ku kampamento. I bateria Duracell ku tambe ta importante den temporal di kampamento pa bo flashlight, pa bo lusnan, etc. Pa bo radio portatil. Esei ta bateria Duracell. I Gianni's Nutrition Center tin e suplementonan pa kontrolá bo hormonanan. E tin e suplemento, bo proteina, bo vitamina. Importante den bida pa bo bebe vitamina. Bo ora bo ta train bebe bo proteina. Bo suplemento pa kontrolá bo hormonanan. Bishitá Giannis, papia ku Alex Cruz, lag'é mustra bo i indiká bo kiko ta e kos perfekto ku abo tin mester pa asina bo biba salud meskos ku Speed Andrade. Sizzle ta habrí na Gloria, ban topa na Gloria, ban lunch na Sizzle. Sizzle ta ei pa bo, Sizzle ta ei pa bo. Bin Sizzle un rato, bin kome awo. Diesdos or nan ta habrí i nan ta keda habrí te ku dies or. Esei ta Sizzle ku ta keda na Gloria. Nan tin bo keshi yená sabroso ta warda riba bo. Nan tin galiña, nan tin shrimp pasta, nan tin grilled skirt steak, nan tin e funchi asá ku keshi, burger, wings. Yega esaki nos awor, nos ta warda bo un un lunch meeting perfecto ta einan aya na na Cecil na Gloria. Corta riba bo seguro di Nagico pa asina bo entiero ta cubri. Importante, importante, no muri bay laga debe pa otro. Sigura bo mes na Nagico pa bo seguro di entiero. Lucho Towing ta tackle bo auto, ta yuda bo cu servicio di forklifter y tambe truck bo mudamento. 593 41 25 y Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita. Nos ta test bo sanger pa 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 controla bo colesterol, bo triglicerides y tambe evita problemanan cu curason. Mescos, antigeno prostatico, testnan antigeno prostatico, vitamina B 12, tur esaki nos por haci pa bo, 583 14 15 pa mas informacion. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino, weganan di mesa. Jackpot, bin hung'é na Wind Creek Crystal y Seaport Casino y pasa rato dushi asina aki den e casinonan di Wind Creek. Al de molen ta habri te cu tres or awe, mañan, otro mañan tambe te cu tres or di mardugá. Y e cushina tambe ta keda habri y e ambiente ta completo cu hopi musica y hopi seguridad memey dje turistanan. Backstage ta kla pa hasi bo manicure y pedicure. Un dia ku bo drenta backstage, lo bo ripará kon nechi e servisio ta, kon trankilidat y pas tin ei den. Un trankilidat enorme den lugá ei. Tur kos ketu, nechi y un servisio tremendo pa bo sali ku un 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 sin stress. Nechi, bo sa kon? Lugá, bai tèst un dia, bai hasi bo manicure, bo pedicure, bo massage, bo facial, bo ta wak e trankilidat ku tin edennan. Bo ta bin sali bèk ku yen di energia. I Birkenstock Store, ta riba Edgy Smith Boulevard. E tin bo sandalia, e tin bo slòf, ya, pa bo bisti. Hm, pa bo bisti den bo pia i show. Kòrda riba dje, kòrda riba dje. Esei ta. E Footfit y Birkenstock. Aruba tambe, no lubida ariba, ta tin un cos ki nan mi kier a bisa bo mesora, kier a bisa bo mesora, tambe cu La Moderna te pacusa e pueblo. Bo sa cu La Moderna ta habri y awor aki nan ta preparando e muchanan pa Primera Santa Comunion. Abo como mayor cu ta stima bo yu di mes, Bo kepe ta bon bistí tambe den misa na momento ku e kaba di pe bai hasi primera santa. E ta kuminsá su lèsnan, despues e ta bai hasi su primera santa komunion. Anto mi kier a bisa bo ku na La Moderna bo ta bisti bo yu manera ke mester ta pasobra ta un bia den bida bo ta hasi primera santa komunion. I abo tambe mester ta bon bistí huntu ku bo yu pasobra ta rekuerdonan Úniko i inolvidabel. Do It Center ta warda bo, e ta keda na Camacuri, Shaba i tambe na Sabaneta. Tremendo servisio, tur loke bo mester pa kisas schroef, zelftap, tur schroef, nut, bols, nos tine pa bo. Bai busk'é aya na Do It Center i tur kos ku bo mester pa instalashon di koriente, bo mester palo, bo mester delaste un kos, porta pa paden, porta pa pafó, nos tine pa bo na Do It Center ku ta keda na Camacuri, Sabaneta y Super Duet Center na Shaba cu tin un supermercado tambe y hopi power tool tambe nos tin pa bo y nan. Pasa bishita nos un rato, nos ta warda ariba bo. Campeon Self Service tey pa bo, cora bon, bo tin cu probecha pasobra esaki ta siman, esaki ta siman. Awe mainta ta tin poko konofes ku mulato, ruman e koe a bula, bai nan a bai kuné. Awor aki, awor a bin un tiki konofes ku poko pikuda. Mi sa si bo ta logra haya òf si el a kaba kaba. Bo por yama chèk si si tin ainda. Sinku ocho dos, 41 diesinku, bai buska bo konofes, buska bo pikuda i mochi di tuna. Mochi di tuna. Tambe na Kampion bo ta haya e one stick ku kabes pa sopi. Si bo ke traha un bon sopi, bai buska bo kabes ku bo one stick na Kampion Self Service. Nan ta warda riba bo i pasa trempan pasobra piská ta bulando. Bo esa ta siman santu, esaki ta e siman ku mas ta bende piská na Aruba. I na Kampion. I lamá ta malu. Djabièrnè, djasabra mes, mi amigunan a sali bai lamá. Atardi, pa nuebe bor nan ta kabes paden bèk pasobra koriente ta duru, bientu ta haltu, lamá ta haltu. Bròder, no ta kohe hasi wega. Nan di, No, mihó na tera ku riba lamá. E ora nan a bin bèk tera. E boto ta bon boto, e pirata blou a bin aden trankil, pero bo no por hankra. Bo no por pisca, ke mende ora e ta mustra bo ku esaki ta un temporada ku no ta fácil, ta Cuaresma, Siman Santo kuminsá djadomingo ku djadomingo di Rama, p'esei mes bai buska di bo, bai buska bo piská trempan na Kampion, pasa buska te kuator nan ta habrí, si bo yo pika temperá, e banana, pan dushi tambe bo wak fresco fresco, krioyo, hòrná na kas, na Aruba, den fòrno, tambe mainta bo ta haya bo pastechi, bo kroket i bo hamburger ku bo hamenek. Esei te na Kampion Self Service ku ta warda ariba bo. Hermano, kon lo sta? Papia ku mi. Kon ta? Kon ta? Ambo, tene ki nos ta tur kaminda Aruba. Ami ta for di Oranjestad aki na Zoutmanstraat, pero mi ta pendiente ki nan pa mi ruman ku ta somewhere un kaminda ei, pero nos ta preparando pa nos bisa bo na unda ta. Pero segun mi e ta manera un lepiamento ki e señal t'ei. Pero ainda, y nos tin tambe for di corte, nos tin tambe casonan cu ta pendiente awe den corte, pasobra tin un caso basta interesante, ta e caso di rumannan Williams y tambe yu di Primer Minister, señor Kevin Wever, cu tambe tin cu atende caso den corte awe relaciona cu e problema cu a surgi den un nightclub cu tiramento di sla, etcetera, etcetera. Pues esey nos ta pendiente p'e awe tambe. Pa wak kon a bai ku e kaso. Pero nos ta wardando na momento ku nos haña señalnan pa nos haya Patrick Paskel tambe ku awe ta tin un kombersashon masha privá mes ku ku Knops ku a duna algun informashon masha interesante tambe pa e komunidat di Aruba. Awe tambe Bo ta kòrda ku nan a tene un razia, anto nan a bai ku masha hopi kosnan ku ta fake, no? Chèk e video pa mi. Masha hopi kos ku tabata fake, nan a bai ku nan i no sa komo de ku nan a kima nan. Nan a burn nan, nan a kima nan. Ke men tur e kono ku nan a piki den altura di Welcome Plaza, ku nan a bai piki pa bou ya banda di Paseo Herencia, ta markanan Louis Vuitton, Gucci i hopi marka mas, pero fake. Ku hendenan ku ta bende konan aki barata, nan ta bin ku nan ku marka chimbo, manera nan ta bisa nan na spañó, i nan ta bende nan ku turista, i ta parse un original, pero e no ta original, i nan ta bende nan banda di hotel ku turista etcetera. I awo nan a tene un akshon i nan a raspa tur e konan aki i nan a kima nan. Bo a manda video, wak e pa mi. Mi ta pendiente pa bo. Wak pa mi. Pa mustra hendenan, si no, no se bo pone. Um, ke men pa mi a mustra bo kon enter e proceso a bai, kon e trabounan tabata bai pa e kimamento di esaki ta imagennan ku nos a duna bo eh, di e fake um, e, e artíkulonan fake. Asina ta benta nan den incinerator i asina a kima nan i asina a destruí nan. I aparentemente mas di e akshonnan aki lo bai kontinuá. P'esei mes ta konsehabel pa buska kosnan un tiki mas original di Aruba si boso ke bende ku turista. Pasobra mi sa ku tin mas pais ta bende tipo dje konan aki, tasnan. Bo ta bai Italia bo ta haya tur e tasnan aki pero no mag bende nan. Na momento ku outoridat yega, nan ta sali ruim op, nan ta tin nan, nan tin nan riba un laken. Na momento ku nan ta mira outoridat ta bini leu, nan ta un ta fluit otro, nan ta ruim koe e laken ser'é ku tur kos den kore bai. I na Aruba nan ta bende nan pa bou ya, nunku no ta tin akshon, un mas ku un aña pasá, dos aña pasá ta tin un akshon chikito, pero nan a bolbe i E hendenan ta bin representante di e marka i ku ta bai ku yudansa di polis i òr di hues i ta piki delaste un tas, delaste un kos ku ta di marka ku nan no mag di bende einan i pa kolmo ta kosnan fake i ku mesun marka, meun Gucci, meun Louis Vuitton pero nan no ta di bèrdat, nan ta fake, nan ta parse di bèrdat pero nan no ta i e ta bira un kompetensia inhusto. Pa e kompania i ta p'esei mes nan ta deshasí, nan a pasa pikinan huntu ku outoridat, bai kuné i despues destruí nan manera bo por a mira riba dump aya na Prikibos ku incinerator. Tambe shonnan, loke mi por bisa bo ta ku nos a kuminsá mira algun desaroyo pa ku e warda di polis, e warda di polis nobo. E siman ki si ta bon, e nan ta muda pa warda di Paardenbaaistraat. Ya nos a mira ke nomber a wòrdu poní riba 24 ora. Bo por a mira e promé imágennan kaba. Por lo ménos pa e siman binidero, e kuerpo polisial lo risibí yabi di edifisio práktikamente nobo situá den Paardenbaaistraat. E lo ta e warda di polis nobo pa e distrito di Oranjestad. Djasabra tardi lat a tuma nota di e trabou duro andando, ya. Ok, nos ta na Candela awor aki. Ora un rato, nos ta bai pa un breaking news aki. Nos coleganan ta for di Candela na Santa Marta, si mi no ta hera. Check un rato, un yerba, Candela di yerba masha grandi mes. Varios auto spuit y nan presente. No por combati e candela aki mas li cu ta posibel. Pues, si bo acaba di join nos, nos ta resumi un biaha mas prome cu nos yega na parti final di nos transmision. Nos ta den Otaheitistraat aki na San Nicolas a pun candela di mondi basta grandi caminda cu e ta menasando cas. Swak e yerba seco no ta yuda y bomberonan a yega caba pero e ta menasando varios cas aki den cercania pa cual nos a conversa cu un habitante kinan tambe ta bisa nos cu un señora grandi den un cas y ta bay purba nan yude tambe pa con e señora por sali for di e kas. Pues aki rato nos tin mas detaye ariba binticuatro ora dot com. De forma aki tambe nos ta bai kulminá ku nos transmishon aki den Otaheidstraat. Kandela i mondi ekspandé menasando kas i tin un señora grandi tambe den un di e kasnan kinan ku nan ta bai purba pa sak'é for di kas den momentonan aki. Keda pendiente, ki rato muchu mas detaye ariba nos plataforma. ku ta www punto binticuatro ora dot com. Esei ta palabranan di Brian Coleman presente ya na un kandela ku tin na un kandela. Cu tin aya na Otaheite Straat na San Nicolas, pero m'a kere cu ta esun di Santa Marta, pasobra na Santa Marta tambe bisiñanan yama nos cu nan ta bou huma y nos a bay banda tambe y nos a cubri esaki tambe, nan di cu nan ta nan no por hala rosea, e habitantenan di Santa Marta, y nos tabata tey tambe y nos por mustra bo e imagennan cu tabata tin tambe aya na Santa Marta. Esaki ta imagennan di esun di Santa Marta. E, bo mira con e candela a cuminsa aparentemente di un dam, si mi no ta hera, pero tambe bomberonan a mobilisa p'e sitio mesora pa asina dos auto spuit a presenta pa cuminsa pa e candela. E dianan aki, bo mes sa, awacero mane stop di yobe poco, e, y a cuminsa woki un poco secura, y ta haci tambe e areanan fertil pa candela, e hopi secura. I ta kousa ku kandela ta sende rápido i habitantenan ta bira kuminsá ya molèster di hopi hopi huma i ta den un dje damnan ku tin den e área di Santa Marta. Pues un dam ku no tin awa den òf ta òf rònt e dam tin basta yerba i esaki a pega kandela pa nos pa boso tin un bista. Pero un rato mas nos ta biniendo bèk riba e warda di polis promé ku nos bai ku nos kolega Patrick Pascal. Segun nos por comprende, e siman ki lo entrega edificio di Wadi Polis, wak imagennan pa mi tambe, pa nos pone, ya caba pone e logo di polis riba edificio, pa asina tur hende ta na altura cu ey ta Wadi Polis nobo pa distrito di Oranjestad. E ta net pariba di Dimas, un lugar nobo nobo, full drecha, e no, bon, edificio tabata consulado di di Venezuela pa hopi aña, Pero e nan a drech'é kompleto. Nan a lag'é pelon pelon, drech'é full ke men nada na di schemel. E no tabata un proseso fásil, un di esunnan ku mas a pusha p'e logro aki ta sindikat di polis spa. Tur kos a kuminsá ora ku diferente polis a kuminsá bira malu, trahando den edifisio ku nan ta den aktualmente den Wilhelminastraat. Si mira stul, dak, baño, murai di edifisio por konkluí ku tin schemel den e lugá. Sindikat di polis na dado momento a fadi manda karta pa Minister di Hustisia i a baha imágen. I den e kaso aki e a kuminsá ku diferente protesta, saka su miembronan riba kaya komo mues di malkontento i suprayando ku nan kier un solushon pronto. Na promé instante no tabata fásil, pero despues di trabou duru, A logra yega na e mesa ku e minister di hustisia kual tambe tabata un polis. A yega na mesa i huntu a kuminsá buska solushon. For di mando polisial, Ministerio di Hustisia i sindikato kuminsá buska un otro edifisio ku por muda for edifisio di Wilhelminastraat. Minister Rocco Chong ya a bishitá edifisio nobo. E era di traha den un edifisio inhumano a yega su final ku mudamentu di warda di playa. Esaki ta imágennan ku nos tin pa bo i hasta un nòmber ya kaba, e nòmber a wòrdu poní di Dos skina y pronto mi ta kere siman aki nan lo muda pa e edificio nobo aki na nan mester a pone kore bon nan mester traha infrastructura, cel etcetera etcetera pa asina e polisnan por haci nan trabou ya pa e ora bo bin cu un hende cu bo detene etcetera etcetera. Nos ta bai sigui kon nos ta, nos kon nos ta ruman, nos tei of nos un tei. Nan un señal aki pasobra tres bia ka mi ta pendiente pa bo pero nada ainda. Hendenan ke sa unda bo ta pasobra bo ta manda leu. Konta nos ruman, kon ta i banda pasobra ta friu o no ta friu? Papia ku nos, unda bo ta? No. Ruman, akinan tin solo, ta e úniko kaminda di mundu ku tin solo pisá, pero friu ta kòrtá bo mahos. Ke men, no laga e solo gañá bo niun rato so, pasobra ora bo sali friu ta dal bo na òrdu di dia. Awor bo ta menshoná un kos, Pete, promé ku nos bin Hulanda akinan, bo ta menshoná riba e asuntu di e wari polis, no? E doño di edifisio di Wari Polis ta AA Installatie BV, AA Installatie Caribbean, kompania hulandes ku ta tin un ofisina na Balashi mi ke sa, anto nan kier a muda bin playa bani kai partido bani Dimas. Pero Speed, kaya ta papia ku un di e doñonan di òf e doño òf un sosio di AA Installatie ta nos amigo Bogart. Ke men Si ta e meun grupo di Bogart ki anterior di bo sa cuanto tin caba nos pit, pasobra ori na Boneiru nan di no me no me, pero laga nos ban warda un rato pa nos mira pa e berdad bin afo. Berdad ta, hecho ta, cu polis mester di un edificio nobo, nan tabata den un edificio cu nan no por traha den dje mas, e no ta werkbaar, pero. Si ta nos mes, nos mes akinan si nos ta bay mira koki di serka. Nan di kaya ta papia, nos tin ku bay check ku Bogart ta envolvi den edifisio nobo aki di Guardia di Polis. Ta un edifisio ku nan a renoba kompletamente, nan skrep edifisio, hasié nobo nobo. E ta un kompania di airco, dus nos no ta spera ku ta bay tin problema di schemel, pasobra nan sa di airco, nan sa di ventilashon. I Rocco Chong a bisa, no, dos aña so ta firma pasobra nos ta bay den edifisio di APFA, ku tabata e edifisio di ex Codemsa, ex Aruba Airlines. Pero na final e deal ku AA Instalatie a bira sinku aña, ke men no dos, sinku aña i pa kompensá e sinku aña aki nan a hinka e mueblenan den dje. Ke men polis a keda drenta ku nan man ku nan pen. Pasobra tur kos nan haña, asta pantaya di televishon nobo nan a haña den e deal aki di e hür. No bai keda spantá ku e deal ta bon, mester mira kiko e deal ta awor, kuantu e ta kosta, pasobra awor ku nos sa ku ta nome nome sponsor di kampaña ta hinká somewhere den e deal, nos ta sigur ku e koki ta un spañó na Venezuela nan ta yam'é negocio redondo. Pero nos lo sigui di serka henter e prosedura aki di e wari polis nobo na Oranjestad. Mientras tanto Polis mester un lugar nobo si. Nos ta contento cu nan un lugar nobo, pero nos sigo wak e deal, Speed. Mester wak e deal. Bon, si nan ta transparente, mi ta kere nan por saca e e contrato ey pa pueblo mira kiko ta. Pero den transparencia hendenan aki nan no tin. Y ta pesey bo ta na Hulanda, pasobra nos ta busca e berdad. Nos no ta busca storia. Ey no ta trae na scol. Bo ta comprende kico mi ke men? Ke men hendenan aki ta. Bo tin ku, bo tin ku, nos tin ku bai te Hulanda pa nos tende e bèrdat. Si no, bo tin ku tende nan storia, kiko nan a hasi, etsetera. Pero, hermano, bo tin ku wak kon bo ta kani bou, pasobra Xiomara a sali ku ocho ámtenar. Ke men un kos. Nan ta kai riba mi. Nan ta baha riba bo manera samuro. Òf ocho hende ta huntu kuné den un biahe pa bai firma un kos. Pero segun nan, Ta un kok grandi nan ta bin firma huntu ku Kòrsou i San Martin. Anto, pero splika nos, ba topa ku hende importante, Paskel. Ba, bo tabata na Amsterdam, ba yega na Amsterdam, ba topa ku hende importante ku konosé Aruba den su plan di man, ku a regla kos den pasado promé ku el a bai. Awor gobièrnu ta bai hasi show huntu ku Kòrsou, huntu ku Sint Maarten. Ya, e koki ta huon un snoepreisje ta. Xiomara ta bai ku ocho hende den un buelo djasabra. Bo por imagina bo? Ocho hende! Anto, nan ta ken ku ta, ruman. Nan ta bai paskel, nan, nan ta den VIP. E idea nan ta, anto nan no, nan, nan no ta pasa mas, nan mes ta pasa. Awor nan mester, nan ta manera un manada di karné ta kana sali for e VIP bai stret den avion. Stret den avion. Ke men bo tin ku regla tur kopanan pa e ambtenarnan ke men ta un trep feros tin den e trep di Xiomara aki ku a bai pa bai. Despedida ta speed. Ah ta koke ta parse manera ta un surprise pa tur hende pasobra ey ora bo topa nan no saka potret y graba tur e hende ni pa mi pasobra e hende aki ta kos ta malo na Aruba koriente ta subi no ta baha nan ta hunga nan ta hunga ku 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 Geoffrey Wever manera ta haya ta bon. Un ta bin, otronan ta bai. Ke men ta asina wega ta. Un ta bin, otronan ta bai, pero konta nos pasobra nan ta kos grandi nan ta bai firma, Patrick. Kòrsou, Sint Maarten, Aruba, nan a bai ku ocho ámtenar huntu ku nan for di Aruba, probablemente fotograaf, e hendenan, mi no sa ken a bai, pero abo ta topa nan e bou. Pero konta nos ken ba topa i kiko, kon interesante loke nan bai firma ta. Kon interesante e koko nan bai firma ei Tap Aruba. Speed Andrade semper ta menshoná oyente ku den prensa tin un santo. E ta yam'é e santo di prensa. Paso kiko e ke men? Ku tin ora ora ménos bo ta spera e persona mas mihó indiká ta soma riba bo òf ta kana paresé riba bo. Anto tin biaha ta bisa kos i anto mi ta harié, pasobra den prensa no tin santo, hermano. Bo tin ku traha duru pa bo logra yega na tur bo hendenan ku bo mester. Awèl, awe mi tin ku bisa bo shon ku e santo di prensa ta funshoná. Bo por imaginá bo Marco ku mi ta yega, ah, promé ku mi sigui, ora ku bintikuater ora bin Hulanda no, ta nos mes ta paga no. Headlines Group ta paga, no gobierno di Aruba. Ta pesey nos por bisa nan tur loke nos kier, pasobra nos no ta depende di nan, nos me ta paga nos ko. Ke men nos me ketey, bo sa dikon? Pekon aki. Pa nan no gaña nos, pa nos tin ku bai gaña abo. Pasobra si ami gaña abo, abo ta rabia ku mi. Abo ta skucha nos i bo ta mira nos primer dia pa nos bisa bo e bèrdat. Awor si un otro hende gaña mi, ami ta gaña bo. Dus pa otro hende no gaña mi, nos mes ta bin te unda e notisia ta pa nos skuch'é from the horse's mouth. Pasobra asina un hende konta e otro, el a pone interes riba dje i e kos a kambia. Awèl, awe, yegando, saliendo for di Centraal Station Den Haag pa mi bin Amsterdam, m'a topa ku nada mas i nada ménos ku sekretario, eks sekretario di estado, señor Raymond Knops. Magina bo, di tur hende ku bo por topa, el a bira wak mi e di, Aruba! El a rekonosé mi anterior ku mi English breakfast tea di Starbucks, nos a sinta kombersá un rato, el a puntra mi kiko mi a bin hasi, mi a splik'é ku mi a bin pa e onderlinge regeling ku nos ta firma mañan. E hòmber gewoon kuminsá ri mi spit. El a kuminsá hari. E di, Wat voor onderlinge regeling? Alles blijft hetzelfde, Patrick. Mi di kuné, Bo sa, esei nos a skibi riba bintikuater ora poko dia pasá i gobièrnu no a keda kontentu. Pasobra segun nan, nan ta bai firma un kos grandi mañana. Pero segun nos ekspertonan na Aruba, ta un nòmber nos a kambia di Coho, e ta ta yama Che. Nobo nobo nan a yam'é Che. Despues nan yam'é Coho, pasobra nan no a gusta e nòmber. Che ta sona mahos. Ban yam'é Coho. Ora nan kambia pa Coho, tampoko nan no a gust'é. Na kaminda nan a kambi'é pa TWO. Nan a bolbe kambi'é. Awor ke trobe e Evelyn a bisa señora Van Huffelen ku e ta politik moeilijk pa bendé, pasobra Parlamento di Aruba no ke aprobá e raf, nan no ke kambia e lei di CFT ku ta un lei nashonal, nan tin ku kambia den un rei di Reino. Pa Rijksminister a disidí anteori Parlamento di Aruba ta uitgesloten. Sowieso Parlamento na Aruba ta uitgesloten masha tempo kaba, pero nan no ke bai riba papel. Dus e meun Parlamento, e meun mep ku Evelyn Wever Croes ta lider di dje, ta manda riba dje, su mesun partido no ke parsi e laft ta ser un raft. Anto el a bai Hulanda bisa nan, Ban hasi un onderlinge regeling. Pasobra e ta sabí, no? Bo mes sa Evelyn ta mas sabí ku gobièrnu di Hulanda. Anto di Hulanda bisa ta bon, no? Nos a kambia e nòmber di Coho, nos ta yam'é un onderlinge regeling. Pero e diferensia ku Coho ta, tur kos ta uitgestippeld den lei. Den un onderlinge regeling no. Anto di Aruba lo interpret'é na su manera, Hulanda ta interpret'é na nan manera, pero na final nada no ta bai kambia. E nòmber so lo kambia. Pasobra e e ámtenaren hulandes t'ei, e marasoseshinan ku bo ta topa henter dia na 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 imigrashon no ta bai, esunnan ku a bin na DIMP no ta bai, esunnan ku ta kontrolá na finansiën no ta bai, esunnan ku a bin yuda duana. Nan no ta bai. Hulanda tuma Aruba over, pero nos a cambia nomber, anto nos ta bin cu un delegacion grandi Hulanda, awor nos a cambia tende for speed cu e ministro di finansa so a bin cu ocho hende cune, mi no sa pakico, pa bati man, pa aplauso, pa saca potret, pa filma, of pa haci su cabey, e otronan a bin cu paña, cu tur na flor pa bisti, pasobra kico nan a bin haci mi no sa. Raymond Knops cu ta E hòmber ku a firma e akuerdo ku e Cruz e ta un eks militar i awor ke bai bèk den e mundu di defensa. E no den politika mas. Na februari el a retirá, el a sali. El a bisa mi, Patrick, er gaat niks veranderen, helemaal niks. El a asta hari. El a bisa, Pakiko tin tantu hende ta bin? Bin hasi kiko? Tur kos ta sigui meskos. I esei a keda den mi mente, pasobra nos a skibi efe siman pasá kaba, pero awor ku nos tin e konfirmashon di Raymond Knops ku ta bisa ku nada no ta bai kambia, Hulanda no ta bai kambia su maneho riba Aruba. I mi ta lesa akinan un artíkulo ku a sali un ratu pasá di Dossier Koninkrijk Relaties, ku a skibi básikamente e mes kos ku 24 Ora. René Zwart a skibi lo siguiente na final, no? De vervanging van Coho door een onderlinge regeling is daarom zoiets als De koning is dood, komma, leve de koning. Welke naam de koning ook draagt, Coho of OR, onderlinge regeling, Den Haag blijft met de hand aan de geldkraan in het koninkrijk de dienst uitmaken. Want naar Hollands gebruik is en blijft het wie betaalt, bepaalt. Ke men, bo por bin Hulanda, bo por firma, bo por kambia nòmber. Hulanda ta keda manda i tanten ku Hulanda ta pone sèn, tanten ku ta Hulanda ta pone plaka riba mesa, ta Hulanda ta disidí. Ta meskos ku bo ta biba den kas di mami ku papi. Anto abo ke manda den kas di bo mama ku bo tata. Nan ta hari bo. Tanten ku bo tata ta paga kas i ta bo mama ta kushiná pa bo tur merdia, ta laba bo paña pa bo, ta nan ta manda riba bo. Paso mi tin tata ta bin di, mi tata ta di Kasher i mi mama di Dakota. A nan ta handle e kos diferente. Nan ta bisa bo si bo no gusta, a te porta. Bo por bai. Bo por hala gèt. Mi mama lo bisa bo tin porta i bentana. Bo por skohe di kua di nan bo ta fet, bo por sali mal lihé. Pero bo ta biba den kas di bo oudosnan, bo ta nan ta manda den kas. Ta p'esei mi ta bisa bo ku ful e asuntu ke ta un show, pero nos ke ta parti di dje. Dikon? Pasobra nos tin ku bisa bo kiko nan ta papia mañana. Pa despues nan no manda press release masha bunita, anto sugar coated, anto bunita skibí. P'esei nos t'ei, anto by the way Smith, nos a haña invitashon di gobièrnu di Hulanda pa nos ta aki, pasobra nos no ta ei zomaar. Gobièrnu di Hulanda invitá nos pa nos ta ei i mañan nos ta un ora i mèrdia, ora di Hulanda ku ta mainta na Aruba, nos ta invitá na Babylon Hotel aki na Den Haag. Nos tin un kamber kaba tambe poní pa bintikuater ora pasobra nan sa nos ta ei. Nos tin un kamber separá pa nos, un un perskamer pa nos por edit mesora. Nan a yuda nos ku fiber, nan a yuda nos ku de laatste un ko. Manera nan saka potret nos ta haña promé, pasobra Hulanda tambe tin un belang, tin un interes pa Aruba haña sa e bèrdat. Nan tambe ta kansá ku e wega di gobièrnu ta bin ku yen fotograaf, yen videograaf pa skibi e kop, e kop bai den nan direkshon. Anto ora bintikuater, bintikuater ora bin ku e pines den nan blas, pap! Nan ta rabia. Nan ta bisa fake news. Ha! Fake news! Ora ku ta fake news bai korte. Hiba nos korte si no ta bèrdat. Pero tanten bo no hiba nos korte, bo no por bisa nada. Pasobra Donald Trump tambe ta gana ku bandera di fake news na Merka konstant. Ata nan indicte nan. E tin kuenta i rason pa duna na hustisia merikano. Pasobra el a keda bringa ku media, bringa ku. Choso di hustisia. I na Aruba ta meskos. Pero e ko ya speed i ne kla pa bosnan kaba. Nos ta keda aki for di de dam aki na Amsterdam, Hulanda pa nos sigui e proseduranan di serka. Awe nos a topa ku Raymond Knops, sekretario di estado, eks sekretario di estado. El a bisa mi na februari el a sali ful for politik. El a ta den Tweede Kamer, den parlamento el a sali tambe. Hoy ta traha pa un kompania privá pero den defensa di Hulanda ta traha den ministerio òf. Via via den e industria di defensa, pero e ta sigui Aruba masha di serka, Kòrsou, Sint Maarten tambe, pasobra ta e a firma. Ke mi el a bisa mi tene ki e konosé e koikó aki den su plan di man. I e sa presis kiko ta e intenshon di Hulanda, kiko Aruba ta hasi, e sa e wega ku Aruba ta keda primintí ko firma ko, despues hala atras, despues bisa no, ami ke pero Staten no ke, e tin nos dor en dor. Anto e p'esei awor ku e ta sinta awor den tribuna ta wak bintikuater ora. Anto bo mira kiko tur ta sosodiendo, manera ku e tabata sa ku lo pasa, asina ta sosodiendo, i mañan ta bira ori un dia mas bien di un firma, un kosmétika polítiko. Mi ta yama e kosmétika pasobra e esensia no ta kambia. Loke nos tin kambia ta un nòmber. Anto si nos kambia e nòmber, e polítikonan ke hasi show, pasobra manera bo ta riba ta kampaña, tin tur hende ta kampañando, tur ministro ta biahando, tur ministro ta kampañando. Pasobra ta obviamente ku nan ta wardando ki ora ta ranka e stekker, pasobra Hulanda kada bia ta keda pres, pres, pres i nan no por wanta mas, nan no por goberná mas. Aruba ta birando ingobernabel mirando e kantidat di preshon ku tin di Hulanda pa kumpli ku aspektonan finansiero ke men na kualkier momento ta por bin un paro. Mientras tanto tur hende den kampaña i mi ke pidi bosnan un kos, no rabia ku bintikuater ora. Nos no ta PR di gobièrnu, mi rumannan. Nos no ta ei pa hasi propaganda pa gobièrnu. Nos trabou no ta ku avp, no ta ku mep, no ta ku por, no ta ku rais, no ta ku niun. Nos trabou ta ku bo. Abo ta konfia nos tur mèrdia pa bin bisa bo e kos kla i raspá. Tanten ku mi ta kumpli ku bo, ami ta okey. E politikonan rabia bisa fake news, nos ta okey ku nan. Nan mag. Pasobra nos deal ta ku e pueblo, nos deal no ta ku nan. Anto esei ta e parti ku nos tin ku mira di serka i nan no gusta, which is ok, bo no ma, si bo no gusta tambe ta bon, nos no ta ei pa bo, nos ta ei pa e pueblo di Aruba i ta einan nos a keda pusha. Pero Speed, bo tin un kok kayente i pasobra mitad Aruba ta mirando bo pa nos tende kiko ta pasa aki. Danki Pedro, danki. No, no, nos ta, nos ta bendiendo. Pasobra hende nan ke hunga ku nos, nan ke hunga ku nos imagen. Brother, poko dia ei no. Prome minister ora ku nos a los ku tin outo nobo ta biniendo ku kiko kiko, hombo el a sali hasta e dia ta bai demanda nos ruman, e dia ke ta bai demanda nos den konferensia el a bisa, ora nos a bisa ku ya e DOW a manda oro kaba ko ku ko ku ko ku ko. Nan a hasta bia el a bisa ke ta bai demandá nos. Bo ta kòrda ku den e konferensia di prensa ke ta bai nos mester rektifiká. Mi tin e fecha, mi ta buskando e bou. Busk'é, busk'é. E di ku nos mester rektifiká. Asina el a bisa. Ba rektifiká pasobra mi ta tei, por ta den un di e biahanan. Na novèmber binti binti dos. Na novèmber binti binti dos. Novèmber binti binti dos. Nos a pone. Na novèmber nos a bisa ku nan a bestèl e outo pa nan, e outo na kaminda. El a reta nos ku ta fake news, ku no ta bèrdat. Anto el a bisa ku ta bai hiba nos korte. Mi sa kua korte. Lo ta e korte na na Seru Blanku, na su kas. Paso na korte e no a bai. Paso ami ni un hues no yama nos pa nos mustra hues e prueba. Pero nos a keda ketu. A pasa december, a pasa januari, a pasa februari, maart a yega te caba y e bapor a sali for di, con ta bisa, e bapor frances a sali cu e autonan. Anto awo e autonan a yega Aruba. Awo ta pa ken e autonan ta? Pa Maria, mi mama, of ta pa Mercedes? E ta ni pa Pasobra mi Mercedes, tata mi no pone mama. auto, e ta morto. Ni mi tampoco, bo sinti mi tambe ta morto. Ke men ni pa Mercedes ni pa Maria. Ke men pa bo tin un bista mas o menos ku e autonan tin nomber i fam ku ta bai kore den. Mi tin konosé dos chauffeur sigur sigur ku lo bai kore e autonan aki garantisa. Bo tin Alvin Wever ku ta kore pa Andy, bo tin e Ziggy Coleman nos amigo ku ta kore pa Evelyn, ke men nan ya kaba ta kla pa bai tuma kurso kua boton ta start, kua boton ta keinta stoel, kua boton ora ku Evelyn of Andy bis'é, ey e blat aki me falta un poko kayente, ante ora ta primi boton aki pa keinta e blat drechi, esei keinta esun banda drechi pa mi. Así pasobra mi tin friu. Ma bo a ante ora bo ta kente blat robes ku un tiki mas ku esun esun drechi, asina e outonan ke ta treki nan mes Alvin Wever mester bai no ta solamente muziek e kone e ta pone no, e ta shofer no ta ken ku ta, ta shofer di ministro brother, ta hende ka rabia un rato pasobra nan a laga e bentana hür ku Messi nan na ora despues ke el a kampaña di anochi te mainta. Despues el a rabia, nan di ku el, ok, bin kore outo, bin, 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 bin kore outo pa mi. Awoki e tin be wak kon e ta bai studia, pasobra e outo ki nan ta bani avion nan ta no, no ta kualke outo, no ta kualke outo paskel, ta outonan ku tin ku bai un kurso spesial. Ziggy ya kaba ta preparando den tur e manualnan pa wak kon e ta bai kore outo nobo di Evelyn. Awor nos a publik'é. E autonan ku no ta auto barata paskel, ta autonan ku laba laba kuater shen mil eldo pa tur pa tur tres, pa tur tres. Anto esun ku ta bai haya ta Rokochon, Rokochon ta bai haya un meskos di Evelyn, un Azura, un Hyundai Azura. Na autonan nechi, autonan bo mes sa, autonan kompleto, autonan keintablat, nan por keda tras ruman. Paso dusi dusi a kumpra un di shen sinkuenta mil, ah, direktor di Elmar tin un di shen mil dòler, bo ta kere nan por keda tras, nan tin ku buska un tambe. Ke men, kos ta malu na Elmar, pero no pa e direktor. Kos ta malu, e kuentanan di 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 pueblo tin ku paga oumento di koriente, pa asina e direktor di Elmar por kore den su A ochenta i sinku sero ocho, un outo 100% eléktriko i. Xiomara su tras cu un otro auto tambe di 150 mil p'e kente su bladnan cu stoel un tiki mas hancho y tambe bo ta haya awo a yega awo aki auto nechi 125 mil eldo pa esun di Evelyn, 125 mil eldo pa esun di Rocco anto 150 mil eldo pa e miho ministro cu 1006 voto cu ta minister di enseñansa. Esun mas sabi esey a haya e auto di mas caro paskel. Anto bo no por bisa nada, pasobra nan a kore pone ku ta fake news. Reta nos a reta bosnan. Reta nan for Hulanda abo Paskel. Reta nan. E adres di korte ta John G. Emanstraat. Ke men ministernan, si boso ta sinti ku nos ta gaña, manda un karta pa John G. Emanstraat na korte di prome instansia, demandá nos. Nos ta reta bosonan. Tres payaso boso ta, abusador di pueblo. Bo ta kere meimei di un pais ku tin medida tur kaminda. Kaminda hende no por paga nan kuenti lus, nan no por paga nan kuenti awa, hende no por kome. Hende grandi, mi ta bisa bo di eksperensia, pasobra mi mama ta buska remedi tur santo luna, e tin ku paga pasobra hasta tur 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 remedi mas. Anto bosnan tin e kurashi di bai buska un outo dje estado, dje karo, buska un outo normal. Anos no tin problema ku boso ku un dieselwagen, no komport'é mi robes. Mi no tin problema ku bo tin un dieswagen, pero buska un outo normal no, un outo desente. Dikon Geoffrey Wever ta kore su mesun outo di dia bira minister di su mes sèn, e meu outo ke ta kore hasta daña daña, dikon e por boso no por? Dikon boso no por ta Geoffrey Wever? Hasi un ehèmpel, bisa bo si mi a bira minister, mi no mester un outo nobo. Si bo mester mi, buska un outo pareu, un outo normal, un outo ku tur hende por outo por paga, un outo ku abo lo por paga di bo mes un saku. Pakiko bo ta buska un outo asina karu? Awor, boso tin un wega, pasobra mi a ripará kaba nan kuminsá bisa nan no a buska outo nobo, pero nan tin un lease sinku aña kaba. Awor shon, ke bo ta kere? Dòm no sa? Despues di tres aña kaba bo lease ta kaba. Awor por ta boso a rèki na sinku. Ora yega sinku aña e lease ta kaba. Bo tin ku kambia pa un nobo. Awor boso buska un outo mas karu ku boso tin. Awor ora bo bisa Speed e outo kosta shen bintisinko mil òf shen sinkuenta mil florin, bo mester kòrda bisa ku ora bo lease, kòrda bo, nan ta pone service den dje, number plat den dje, tòrno ku bolbe, e ta bira mas karu. Unda shen sinkuenta mil bo tin paga den sesenta luna den sinku aña, bo tin paga hopi mas, pasobra e kompania tambe tin ku gana. Ke men. Ta hopi plaka nos tin paga na auto sin mester, sin mester. Anto awor bo ta sali pone fake news. Ki bo ke bisa mi ku bo no sa? Anos ta reta bosnan pasobra e shòfernan di minister ya kaba a kore bai na e agensia di auto bai reklama ta kua di bosnan a papia ku bintikuater ora dot com. No worry, no worry. Ronnie mi tata papia ku nan fe su kahi morto. No worry ken. Worry ku ta bèrdat. Paso. Si ta fake news, si no ta berdad cu Minister President a auto nobo, pakico su chofer sigui colma na bay cana den e agencia punta nan ken a papia cu binticuatro ora? Un ta berdad toch? Ta fake news! Boso mester worry cu nada, pero pasobra boso sa cu ta berdad, pasobra boso sa cu nos tin e portret y nos tin e videonan caba di e autonan nobo cla para ban di otro pa boso a min pick up. Ke men Minister President a biaha djasabra, djadomingo disculpa, El a biaha pa Hulanda, awe el a yega Hulanda, el a bai den su outo bieu i ora e regresá dia diesun, pasobra e firmamentu ta mañan, pero e ta bai bèk te dia diesun. Mi sa si ta reunion e tin òf e ta tuma un par di dia di vakansi pa e keda sigui yu aki na Hulanda, mi no sa. Pero e ta bai bèk te dia diesun e ta bai bèk Aruba. El a rèk un siman di vakansi òf e tin motibu pa keda pa asuntu di trabou, mi no sa. Pero pa dia yega dia diesun ya Ziggy Koolman lo ta pará ku su, kon yama e, Azura? Azura, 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 Azura. Wasi pau, Azura e yama. Azura. E ora ya Ziki lo ta pará den su Azura, nops, nops, ta hole plastic pa buska minister president. Haha. Na november nos a bisa bosnan, bos a bisa ku ta fake news. Ata e auto a yega awo. Awo ta pa ken e auto? Pa Marco, pa Patrick of pa Speed? Nos un busca auto nobo. Pero Pascal, e auto, e auto by the way, e e ya caba, nos a informacion for di hendenan na day away cu nan ta cla pendiente pasobra un ora pa otro documentonan ta yega pa nan procesa nan pa tur cos keda cla manera mester ta pa e wagenpark di gobierno. Pasobra e autonan aki ta riba nomber di gobierno, day away ta handle con ey y nan tin manda tur e informacionnan pa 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 ku yama pa pa day away pa nan regla tur kos pa e outonan por sali ofisial pa e pagonan tambe por kana nan kaminda manera mester ta. Ke men e e outonan tei ta dos azura anto esun di e chubato esun di e chubato e gai e minister sabí e minister di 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 Ministerie van Ezelzaken ku ta Endy Croes e tin di dje yama e ta un e ta un mas karo shei sinkuenta mil lelo e ta un SUV. Ya, SUV. Anto e yama un auto, e ta un Hyundai Palisade. Palisade. Segun mi ta siña ta bis'é, GLS Luxe. No kiko ta, ruman? Ah, ey, ta un Palisade. Ante ruman ta rabia. Edmond ta rabia. Ey sa ku su ruman ta haña un mas karo? E ke benta fake news. Nos ta preocupa pa tin problema den avp. Awel, ruman, laga mi spliká bo, e ruman ta rabiá, pero e no sa ku su ruman sabí di Ministerio van Ezelzaken ta bai haya un mas kara ainda di shei sinkuenta mil. Monche! Esei ta un kos dushi bo por kenta bo blat, ah? Ah, un kopo bo kenta e e e e blad ora ku bo ta keiru ku esei bisa bisa bo ruman bin buska bo. Sandra patras, abo dilanti, anto e e e bo ruman patras, anto Alvin na wiel. Anto e ora bo santa keiru rond Ruba, gasolin pue bo ta paga i keiru na gran. Ey, Monche, bo sa kuantu kosta e outo di bo ruman? 150 mil euro. Anto bo ta haya un rokochon te pone, no, pero ta nos ministerio ta usa e outo, ke men bo nenga. Bo nenga. Bo a pone fake, pero bo a pone mesora ku no, pero tempo di Mike Niun no por nenga. Niun no por nenga, p'esei. Tempo di Mike tin tres auto. Awor tene aki Henny ei mano nunka kore ku auto di dienst. Su jeep Aruba, nummer plat Aruba, te awe tene ainda. E por mustra bo. Por ta e ta bai kuné monumento, Te awe. e departamento di Ainda monumento. bati seka den dje. Ainda ta kore den dje. Anto, pa bo komprondé, awor falta Andy pa nenga, pasobra ainda Andy no pone di dje segun mi. E ta wardando wak kiko ta kiko, pero esun di. Niun, Speed, niun no por nenga. Nos ta reta nan. Nos ta reta nan nenga. Pasobra e ora e ta, e ora boso, boso ta mas kastigabel. Pasobra boso ta rong en strong. Pasobra boso sa ku binti kuater ora a gara bosnan ku boso dede i boso man den e pòchi suku, anto boso ke rabia ku nos. 400 mil euro na un auto, ruman. Nos ta wòrdu pagá pa pueblo pa tene boso skèrpi. 400 mil euro boso ta usa, mal usá akinan di pueblo. Ke men, bo konta e auto Xiomara, mas ku mei miyon florin na auto, kasi 600 mil euro na kuater auto so pa nan keiru. Ta abusadornan ta, i nan ta keda bachi pueblo ku medida. Anto despues bo ta haya un hòmber, un hòmber ku ta, un hòmber 80 aña, plegá, chupadó di mep, ta kana defendé Evelyn tambe. Shono Maduro, un hòmber ku nan, e no por ni subi trapi di Elmar, di bieu ke ta, anto nan a pone un ofisina abou, pasobra e mester traha na Elmar. 80 aña Aruba! 6000 hende ta gana. Anto ku yei penshun. Un hòmber ku pata bati penshun. 3000 na Elmar, 3000 na web. Ta den tur dos bord. Òf ta di utilities ku Elmar. E ta den dos bord. Anto esaki ta chupadónan. Shono! Tene ki di baina bo ta kana. Na manda pone bo na bo ta chupa pió ku stofzuiger ruman. Anto bo ke trabou, bo kiko anto abo di pone riba Facebook ku e ta fake news, fake news, fake news! Nos ta reta bo! Nos ta reta bo! Òf laga e outonan ei den anto laga un hende ku tin plaka di sektor privá kumpr'é. Wak aki. Fake Aki news m'a atrobe. haña, m'a haña speed e e e-mail ku nos a haña dia 17 di novèmber 2022 di Minister President. 17 di novèmber 2022. Anto Evelyn Wever Croes e e-mail yama rektifikashon. Bon nochi. Mi a wòrdu informá ku den e programa di Enfoke 90, e yama Enfoke, no yama 90 di shen aña pasá, pero Enfoke, awe mèrdia a toka dos tópiko ku ta falso i inkorekto. Mi ta pidi bo atenshon pa esakinan i rektifiká nan mas pronto ku ta posibel. Uno, Promé Minister ta bai haña outo nobo riba 100 mil. Na ningun momento tin inkooporder ni bestelling pa outo nobo di Minister President. Bo no tin prueba di esaki tampoko. E notisia falso aki ta atachá e imágen di tantu DOE komo mi ministerio. E ta falso i e mester wòrdu korigí mesora. Punto number dos, For di yüli Joali i bo gang di media no ta manda invitashon pa 24 ora ni press release. No ta señora Joali Cruz ta nenga di manda boso invitashon pa konferensia di prensa i komunikado. Ta algun minister a tuma e desishon ei pa motibu ku kada kada un tin i ya e komuniká na bosnan. Den mi kaso, por ehèmpel, manera mi a indiká na mas di un okashon, mi no ta konsiderá 24ora.com komo prensa i komo tal mi komunikadonan no ta wòrdu mandá pa boso. Kada minister tin su motibu i si bo ta interesá bo por tuma kontakto ku e minister pero no lastra empleadonan di gobièrnu ku ta kumpli ku instrukshon. Ta desishonnan di minister di mep i boso ta liber pa akudí na kada un, naturalmente bou di e kondishon ku bo ta respetá nos trahadornan. Mi ta spera di mira òf skucha un rektifikashon riba e puntonan aki hopi lihé. Awèl, señora, e e punto number dos nos a mester rektifiká paso kampaña ta yegando i tur bo ministronan di mep, inkluyendo bo mes, a kuminsá manda komunikado i ta zòrg pa 24 ora tei na tur boso koste. Ke mester bo mes a fix e kaba. E meun òrdu ku bo a duna pa no manda komunikado, no invitá, awor nan ta invitá nos pa loko. I awor nos no sa kon pa manehá tantu invitashon. Anto es mas, Anos no ta kubri boso notisianan tambe, pasobra nos tin trahadó, nos tin ekipo, nos tin hende. Tur e otro medianan no tin òf no nan ta keda sin bin, aunke boso ta paga nan. Nos por nada ta bin. E úniko kos ta ku nos ta bin bisa e bèrdat, anto esei boso no ta gusta. E punto number un, diesshete di novèmber bo a pidi pa rektifiká. Nos no a rektifiká. Nos a suprayá ku bo stan tin tres outo nobo ta biniendo i boso a bestèl. Awèl, awor ta dia tres di aprel, señora, e outonan fe djabièrnè, djaweps kaba, òf ta djaranson kaba, promé ku wikènt, e outo ta para na agensia, na plèstik, ta wardando pa nan pega e number di outo riba dje. Awor, ken ta bai rektifiká, señora? Abo, Evelyn Wever Croes, òf nos? Bisa mi. Bareta nos. Nos a call the bluff. Ba hasta papia cu hiba nos corte. Bon hiba nos corte. E autonan yega si. Y e autonan no ta ni pa Maria ni pa Mercedes. Ke men ken a manda busca e tres autonan? 150 mil pa un, 125 mil pa e otro y 125 mil pa e otro. Como 400 mil florin na auto nobo pa tres ministro stuur. Pa nan por kore. Autonan di top of the line esun di mas karo den nan branch. Nos no tin problema ku boso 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 lease a kaba ku boso tin ku buska auto nobo, pero buska un auto normal no, un auto desente. Paki bo ta buska un auto ku na e momentonan aki no ta e mihó momento pa busk'é? E ta demostrá ku bosonan tin un deskonekshon ku pueblo. Boso no tin un idea di kiko ta biba afó. Boso ta rondoná boso mes pa boso hendenan. Pa boso hendenan di e kantor di Cruz, Wever en Ruiz ku ta landa den plaka, ku ta strika na agensianan, ta strika na delastre un kompania di utilidat, ta strika for e gobièrnu, a gana hopi plaka ku gobièrnu. Tur ta bisa bo, no, bo ta bai yendo bon, abo ta bai gana, tur kos ta bon, si bin elekshon bo ta bolbe gana, anto bo ta bo ta bira burachi di poder, bo ta bara buska un outo karo asina kinan. Bo ta kere Andy Cruz, un frakasado den sektor privá, un hende ku nan a kita fe loto pasobra su dedenan ta largo. Di dje i su famia. Bo ta kere e lo por paga un outo sin su mes? Unda e ta traha promé ku el a bira parlamentario? Ki outo Andy Cruz tabata kore promé ku el a bira parlamentario? Esei bo tin ku puntra bo mes. Ki outo Xiomara Ruiz tabata kore, Xiomara Maduro, diskulpa, tabata kore promé ku el a bira parlamentario? Evelyn semper a biba bon paso Hendrik i Modique semper a biba bon paso suerte a toka nan ki ora mep ta na mando nan ta dal home run. Keme esei mi ta komprende el a nase ku su telep di oro. Pero e dos otronan ki outo nan a kore semper? Dikon awor bo ta kore un outo asina karo? Bo wak e direktor di Elmar, Anthony Rosquin, ora e ta traha na hospital e tabata kore un outo di shen mil dòler? E tabata kore un Ford Mustang kompletamente mandá? No tòg? Awor paki bo diku abusá awor ku bo ta traha ku plaka di pueblo? Bo ta kòrta koriente di hende, bo ta deskonektá meter di hende. Bo ta bai ayera antayera sali den prensa riba un video ku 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 e mesun bufete di abogado a pone bo traha pa bo bisa Geoffrey ku bo no por baha preis di koriente pasobra e situashon di Elmar no ta bon. Awor Geoffrey mester puntra bo, si e situashon di Elmar no ta bon, paki bo bai buska un outo asina karo? En ta bon tòg, en ta klòp. Kibé esaki ta situashonnan ku nos ke papia riba dje i nos ta bolbe reta Evelyn Wever Croes. Nos a reta bo na novèmber, nos ta reta bo na aprel. Si nos ta gaña, hiba nos korte. Meet you in court, señora. Bon, by the way, bo ta den korte awe kaba, pero no pa bo mes, pa bo yu hòmber ka zwaai bòter den Asia Restaurant. Aki rato si konta bo mas esei tambe, pasobra einan tambe tin un kes kes. Speed, nan mester a pone cuerpo especial Arubano para entre famia Wever cu famia Williams. Paso e co a bira basta cayente den corte ominta. Men, finalmente e co a bira cayente den corte ento. Pero nos ta pendiente paso ken nos ta pendiente pa nos coleganan for di corte. E cas a caba? No tende nada no? Mi sa si el a caba, segun mi tin un break, mi sa cu Theodor tin nan, Maritza Maduro lo drenta cualkier momento pa conta nos con e co a bay mainta, pasobra un dado momento hues e hues a hera bira Harry Cruz, pasobra Harry Cruz un homber referee profesional no. Ey, bo bay E hues a yema e meida, manera un sta di tin tin tin, pasobra. Harry, bo sa dal bo dashi pushi, bo sa dal. Williams ke Wever no por hasi den Asia, nan kier a hasié den korte. Na mesa berde, delanti mesa berde. Pero ruman, nos a keda. Delanti mesa berde, pero nan a pone poko gai grandi di seya para memeinan. Awel, nos ta keda pendiente, hermano, pa wak con cos ta bay cana, pero mientras tanto, Evelyn, no perde bo tempo pa pone coy loco, pa bo, pa bo hunga cu senti, hunga cu inteligencia di e cabritonan cu ta ciega, ciega, ta vota pa manera Shono, cu ta strika placa. Un amo ochenta aña, cu ta golos pa placa e pueblo, y cu ta chupa tur caminda cu mep ta. Hermano, mi ke menta ki ora bo ta bisa ta basta. Bo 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 ta kansa, bo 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 ta bai sosegá na kas, wak pa nieto ke kone, bo tin ku keda strika ki ora mep ta sintá, chupa, lembe, pa bo por pa bo bai sinta den el mar, na bo por subi trapi, nan por subi na ofisina abou pa bo. Mi ke men laki nek sho no. Anto bo por keda chupa defendé Evelyn, bisa ku ta fake news. Awel, bisa nan abo ta promé ku ta bai kore den e outo sho no. Bisa nan a bin buska, bisa Ziggy. Bin buska bo, paso ya Ziggy sa kaba kon e outo ta traha, kua ban di blat ta keinta mas ku otro, pa ora Evelyn Ziggy yega. bai kaba. Ha? El a bai kaba? El a bai zundra. Ziggy bai wak e outo kaba. I el a rabia, el a I rabia. zundra. El a rabia, el a rabia, tende nan, homber, nan bo ta bisa, tende el a rabia, el a bai zundra ke kone, dikon bo stan ta bisa koko kiko, men Evelyn ta nenga riba Facebook i e ta bezig yabando ta reklamá na agensia. E ta poko rabiá, e ta poko boos. Pero mientras tanto na nos amigunan di DOW a bisa nos ku nan ta pendiente a kaba e pèntei. Ziggy, bo wòri. Nos ta tur kaminda, Ziggy. Bo ta zundra den kokolishi, pero nos sa ku bo ta, ora bo ta papia na telefon, Ziggy, bo tin ku wak kon bo ta papia, pasobra hende rònt di bo ta skuchá bo, no? Bo ta, bo ta, bo ta rabiá, pero bo ta nos amigu, pero bo ta rabiá. Pero ta, ey, bo mester kontento, bo sta outo nobo ta bai haya bo keiru. Kòrda bon tempu ayá, e outo poko bieu kaba, pasobra abo ta esun ku ta bai buska yunan di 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 prome minister, para dilanti di kolegio, airco sendí, mei ora, warda te ora haya gana di kabi bende e vape, despues bin subi outo, ta bai hib'é kas, etcetera. Bo ta kòrda komo ta para mei ora dilanti di kolegio ku airco sendí, warda te ki ora e yu di prome minister kabi studia pa bo bai hib'é kas? Awèl, awor ki ta momento ku el a bai studia awor na Hulanda, etcetera. Awor ki ta e momento ku bo tin ku bai un outo nobo. I awor ki bai un outo nobo di shen i bintisinko mil eldo ta spera, pero no yama hende zundra nan na agensia. Pasobra bo ta spanta nan, no, nan no sa. Anos no ta spanta, pero hende ta spanta i e ta bira un problema. Bo komprende? Ta men no yama hende zundra nan, pasobra nan no por yuda. Nan ta nan ta traha den. Mi ke men e papelnan ta pasa aki, aya, etcetera, e comentarionan ta on. Tin cliente ape ta scucha, nan ta yama nos. Ke men e orea nos, orea di enfoke ta tur caminda ruman. Tur caminda, nan ta yama nos, nan, ey, amo, ta tene trahador ta papia wori cu e e e e e e yu e e chauffeur di prome minister yama zundra Alvin Wever, no tin confiansa, bo yega nan kopo. So, E Ziggy ta kent in huis, paso tempo di Rudy kaba e tabata bai nan bai buska auto nobo. Awor ki ta Evelyn, Rudy Cruz a bai sosega, awor ki ta e ta traha pa Evelyn, ke men awor ki e ta chauffeur di Evelyn, e ta bai kis e auto nobo pa Evelyn via DOW etc. I DOW ta para einan ke pen kaba kla pa kop akort pa e pagonan kumsa kore i. I Speed i DOW bisa no Speed no tin destaho publico pa minister no. Ora un departamento di gobierno ke un auto nobo nan tin ku buska tres oferta pero ora ku ta minister nan ta bisa tal auto mi ke kla anto nan a skohe pa e auto pa e agencia aki ku ta di nan preferencia i e auto aki di nan pa evita ku nan ta bin aki rato bisa No ta DOW. Ya caba DOW bisa nos, mm, anos no ta haci destaho publico pa minister. Ta opdracht nos ta haña, ta tene aki, huur tal auto di tal compania of busca tal auto di tal compania. Nada cu di bay busca oferta. Ke men, e autonan aki ta e ministernan me a pidi p'e. Pasobra minister presidente a skibi cu no tin inkoop order, no tin bestelling. Sa. Kalke hende gaña ta mahos, pero un minister presidente di bo pais ta gaña bo ku su kara i palo. Mane mane koko ta nos ta kens, anto nos ta gar'é dos bia kaba ta gaña. Eigenlijk si ta na Hulanda bo mester a pidi bo retiro kaba. Pasobra aki nan tambe by the way speed gobierno ta wanki wanki no na kualkier momento nos amigo Rutte ta bai kas aki tambe. Anto esei ta e susu ku ami tin. Pasobra e gobièrnu ki ta bo firma ku e logo ku Hulanda, onderlinge regeling ku yenko, e gobièrnu ki ta tambaliá na un hilo, mi ta yam'é un hilo imaginatorio. E hilo no eksistí. Pasobra a bin elekshon pa gemeente, manera ta na Boneiru último. I e partido di e kampesinonan, di e boernan, tabata hopi eksitoso. I ta teme ku kualkier momento por bin un kambio polítiko aki na Den Haag. Kualkier momento. Nan ta bisa nan ta warando riba CDA pa mira kiko ta hasi, pero e asuntu di stikstof ku ku e e bakanan etsetera tin e e situashon di gobièrnu bou hopi preshon i na kualkier momento por bin kambio na Hulanda. I si bin kambio na Hulanda ta preokupa mi pasobra e e pensamentu i e ideologia. Maneho pa loke ta relaciona den Reino por cambia depende ken gana. Hopi ta un grupo nobo di campesinonan cu kisas ta wak diferente manera cu Rutte ta mira e partidonan tradicional manera VVD, CDA etc. PvdA. Awor ta bin partidonan nobo cu tin pensamentonan diferente. Tin bia mi ta teme pero ban spera cu no ta asina. Hulanda ta conoci pa continuacion den gobernacion ta manera na Aruba. Si tin si ta djis continuacion nos ta safe na home pero bayendo bek un minister president ta sali dos bia nenga ke el a manda busca un auto super caro pe core y binticuater ora ta bolbe gar'e ta bolbe gar'e cu su man den e pochi sucu anto bo tin cu pidi bo retiro si eigenlijk bo tin cu bay corte of pidi retiro pasobra den politica ora bo sali tira mokete bo tin cu para pe. Bo no por tira mokete anto hala bo man hinka den bo sako anto nada un pasa. Una bes bo tira mokete, bo tin ku para pa bo mokete. Esei ta konta pa tur partido, inkluyendo e keskes ku tin avp ku tambe keda ketu, no hende ta papia mas daarover, keda ketu, kere ke kos ta solushoná. Tira mokete, a pidi pa hende pidi diskulpa, si no ta bai, awel un tin ku bai, un tin ku keda. Keda ketu no ta un solushon. Awel den mep tambe ta mesun ko. Minister President ta papia di fake news, e ta hiba nos korte, e no a bai korte. Awe autonan ke la bestela yega. Anto nos si para tur dia warda nan sa. Nos a hasi ku un otro minister kaba. Te ke otro minister a keda sin buska e auto, buska un mas barata, laga e agencia bende e auto ku otro hende. Por, por. Awe ban mira kiko ti pasa awor akinan, pasobra nos ta lur ken ta bin buska e auto nobis nobis ei di e tres ministernan Evelyn Wever Croes, Rocco Chong y Andy Croes cu hunto a busca un auto balora na cuater shen mil florin pero ora nan cay pague den cinco aña nan ta bay paga hopi mas hera dobbel di locual e auto costa ora cumpre. Mientras tanto. E mientras tanto e kastigunan a kuminsá drenta for di korte, Patrick. E kastigunan a kuminsá drenta for di korte. Kon por laga Mi amigo pasobra. na Boneiru ta bisa kandela den pipa. Aha, nos a, ey, tene ki, e ta, e ta abou, no? E, e ta abou i, i tene ki, brother, pa Sí, sí. dia di Rincon. Nan di boso mester ta ei binticuater ora enfoke mester ta ei y nan ta pendiente tambe pa e cupsnan di binticuater ora cu trempan nan di boso bin No cu sa cups. disponibel ta avion tin. No pero mi a cuminsa regle caba mi a cuminsa regle mi a cuminsa check caba nan di cu mi binse cami djaluna mi a comprende e persona di cu mi binse cami djaluna pero Patrick prome cu mi bay riba e castigonan cu ta worde pidi door di corte door di fiscal ministerio publico mi kier a bisa lo siguiente. E ta ki mi ker a bisa trobe, nan mi tin ku bisa bo, lugar mi a lubida. Ey, pero bo tin e portret di Shono, wak e pa mi. Pone portret di Shono, pasobra hende ta mustra, nan ke wak ken ta e gai Shono di ochenta aña ku ta defende i chupa lep trai Evelyn. Ate aki ruman, ate aki. Gai ki tin, manera Patrick a bisa, 3000 euro na web, 3000 euro na Elmar, den bord, etcetera. Ta riba un lembemente ta ainda ku su ochenta aña. Ta bon e lembe ku ochenta aña. Ate aki, esei ta Shono. E su pensioen di meneer di skol, pensioen di di Aruba Huis. Ta kiko mas bo ke? Ta kiko mas bo ke, ruman? Mi ke Ke men, ruman, bo ke gana mas ku minister. No, laki nek, homo. Laki nek, homo. Laki nek. Pero laga nos bai wak kon ta ku korte, Paskel. Tene kiko ta drenta aki. E, ta ken ta, ta ken ta Torres Mendez, e, e nuero? E, e yerno, e yerno. Awel, bo sa kuantu E chubata gai di e yu muhé di Evelyn Wever Croes. Esun ku ta sinta den stul na kas, E zoya. ta esun ku tira e bòter. Awel, bo sa kuantu la haya? Doshe i kuarenta ora di trabou pa komunidat nan a pidi p'e. Tres luna kondishonal i dos aña di prueba. Pero e no ta na Aruba. E no ta na Aruba, no? Para bon. Aki na e ta, ta biba na Hulanda. Awel, e ta biba, awel, Torres Mendez a haya doshe i kuarenta ora di trabou ta loke fiskal a pidi pa komunidat. Tres luna kondishonal i dos aña di prueba. Nigel Williams ta yu di Michael Williams. Sienti ochenta ora, mi ta kere el a hasi ménos, Un luna kondishonal i dos aña di prueba. Chris Williams a haya 150 ora di trabou pa komunidat, un luna kondishonal i dos aña di prueba. Anto Kevin Wever, 150 ora, un luna kondishonal i dos aña di prueba. Ok, mi por ripití e kastigunan. Laga nos kuminsá ku famia Williams. Nigel Williams, 180 ora, un luna kondishonal i dos aña di prueba. Chris Williams, 150 ora pa komunidat, un luna kondishonal i dos aña di prueba. Siguí pa e gai di e yu muhé di Evelyn, ku ta Torres Mendez, 240 ora di trabou pa komunidat, tres luna kondishonal i dos aña di prueba. I Kevin Wever, 150 ora, Un luna kondishonal i dos aña di prueba. Ainda esaki no ta e sentensia, no. Esaki ta e kastigo ku a wòrdu pidí dor di Ministerio Fiskal di Ministerio Públiko. Esei ke men ku si nan dikta sentensia i nan bai di akuerdo ku esaki, strafkaart a susha i tin un par di hende ki nan ku probablemente lo pèrdè trabou. Pèrdè trabou. Pero si bo wak bon e ori speed, e e ori ta e swa, e yerno di Nigel Williams a e kastigo no tin mas pisá. Sí. Sí. Kevin y y Chris Chris Williams a e menos, e 150 ora. Sí, asina mes. Esey ta e e castigo cu a worde pidi, ke men e esunnan cu a haya mas castigo. E yerno di minister president, e guy cu ta come, ta ki ta come banana herbi? Aha, e e ta coña me coe di Dominicani? No, no, salami no, e e e e e algo. Patacon pisao. No, no. Patacon. No, tin un nomber, tin un nomber p'e, tin un nomber p'e koe. Un comida dominicana ta, tin un, tin un, tin un comida dominicano. Mangu! Mangu, mangu, E mangu. banana dominicano ku ta come nan. Mangu, ke. Eh. Gai ta come mangu den kas na Seru Blanco, el a 240 ora. Bo ta kòrda ku minister presidente ninga ki konosé. El a hasi manera sa ta ken e ta? E sa ta ken? Ta gai ku ta hòp e recliner den sala, Woow! Anto e konosé. Te, 240 ora di trabou pa komunidat. Nigel Williams, 180 ora. Anto Chris i Kevin, 150 ora di trabou pa komunidat. Anto e hermano, e amigonan, no tuma e koki suave no. Djasabra mi bai serka mi amigo Speed. E bai seca Marco, e trabou pa comunidad ki ta trabou i homber ta no. No kere ku ta un walk in the park. Ke men Kevin, Joe Alfred, e Williams, bosan di koe trabou pa bai hasi nan. Trabou i homber pa cumpli ku e trabou e trabou pa comunidad akinan. Pero ban wak ki hues a dicidi, manera Speed a bisa esaki ta peticion demanda di fiscal. E por bira mas den korte ora hues dikta, e por bira ménos tambe i e por keda meskos. Ta keda na hues pa disidí i den e kaso aki hopi biaha por pidi pa apelashon tambe despues. Tin hende no ta keda kontento, bo tin opshon pa apelá i bai korte superior i mira si un tres hues por mira e kos diferente. Pero di lokual mi a kuminsá komprendé for di mi koleganan ku a bai den sala di pre den sala di korte, E video speed ta manera polisnan ta bisa waterdicht. Ta ta casi imposibel pa bo sali liber di e video ey. Pasobra e video spli ta mustra precies ken a tira boter cu ta e yerno di minister president. E guy ta e ta manera un tiro fiho cu boter. El a tira boter dal e koki cune corte. Y e yu e yunan a tira mokete mas bien. Pero e guy ta esun ku a tira boter, obviamente el a haña kastigo mas grandi, do mas pisá, 240 ora, e Nigel segun a tira dos mokete, bo ta wak den video ku a tira mokete, haña 180, anto Chris ku Kevin haña 150 ora, esei si mi no sa pakiko, pero ami no ta ser den korte, nos lo keda pendiente pa Maritza Maduro pa duna nos e detayenan. Kon bin a yega na e demanda aki? Kiko ta lokual hustisia ta akusá e kuater mucha hòmbernan aki di dje ku awe ta den korte na Aruba relashoná ku e kaso aki di un eigenlik un bringamentu di yu di lidernan polítiko, yu di Michael Williams ku ta Pueblo Promé i yu di Evelyn Wever Croes ku ta lider di mep. Ke men. Nos ta kere awe Evelyn tin un tiki mas dolor di kabes ku djis e outo nobo ku e ta hañando i wòrdu ku bintikuater ora a gar'é atrobe ku su man den e pòchi suku di pueblo. E tin problema na kas tambe pa hèndel paso awe probablemente ta fe Hulanda ta yama Kevin na telefon anto ta pone nos kòrda riba e e pelikula di Pasku. Bo ta kòrda e pelikula di e mucha hòmber mala mucha Home Alone, Speed? Anto e ora e mama yama e ta bisa Kevin! Kevin, mi ta kere awe te for di Den Haag Kevin Wever ta bai un call ku ta bisa Kevin! Mama ta bai ta rabia. Tur tempu ta bisa ku e yu ta inosente, awe demanda kastigo a kai p'e demanda di kastigo a kai pa e yu inosente di dje ei ku ta tira bòter i bringa den bar den oranan di anochi lat. Esei ta pasa i ta un kos ku por pasa, tur tata tur mama ta lanta nan yu den e mihó forma posibel, pero ora e sali for di e neishi bo no sa kiko ta pasa eifor. Esaki ta lokual ku a sosodé i awor ki abo komo minister president, komo mama pero tambe responsabel politikamente ori bo tin ku bai atendé ku loke pasa eigentlik ku bo yu. I e ta konta meskos pa nos amigo Michael Williams tambe ku tin ku duna kara awor pa e dos yu hòmbernan di dje ku tambe nan a pidi kastigo pa nan dos ku tambe segun fiskal no a komportá debidamente durante e anochi aki den Gusto i despues den Asia. Konseho di amigo pa tur, Cha mi konosé Kevin tambe, por sierto e ta yu di Evelyn Wever Croes pero ta traha na aeropuerto ki ora nos ku pasa pa security semper trata bon, trata ku masha respet, masha normal ke men tin nada nada di bisa di dje i dia ku ke pasa Speed ku mi bisa tambe ku e no ta konosí pa un hende asina pero el a pasa den e koki el a hañ'é den e keskeski i un mensahe nos ke bisa na tur kuater. Ora bo mama i bo tata tin un funshon asina den komunidat, abo mester ta kana hopi mas suave. Bo tin ku hala fe problema. I tin ora dor ku bo ta yu di un selebridat, yu di un polítiko, tin bia problema ta bin serka bo. Mi konseho ta, kana bai. Laga nan tenta bo. Laga nan yama bo tur sort di kos. Kana bai. Kana bai fe problema paso ku bo hasi algu nan ta bai akusa bo. Si bo no hasi nada tambe bo ta baña bo den problema paso hoge bomen vangen veel wind. Ke men purba di ta nan ta ingles nan lo bisa bo stay out of trouble. E ta konta pa tur yu di tur hende ku tur politico paso mira bo pa mas ku tin bia nos a kritika Evelyn Wever Croes pero e por yuda e ta drumi na su kas e no ta den gusto e no a tira bòter di. Michael Williams ta drumi na su kas. E no ta den gusto. E no den Asia, pero awe mama ku tata ku tur ta den korte i nan ta haña e e e e e sla polítiko ku un kos ku nan no hasi sino nan yunan. Ta p'esei pa e yunan tene hopi prekoushon wak kon bo ta anda, wak ki bo ta hasi. Si otro hende ta hasi abo no. Paso tur kos ku bo hasi lo reflehá riba bo mama òf bo tata. Algo bo por pensa riba dje, por ta bo ta bisa bo no wòri ku mi, pero ta e konseho gratis aki ku mi ke duna bo, despues si mira hopi yu pasa den i nan mayornan pasa den e problema aki ku eigenlik no ta problema di politiko, pero ku ta bira un tema di politika pa motibo di e tipo di situashonnan aki. Speed, bo ta ei si? Bo a manera bai den silensio ei. No, Aki ta mi ta friu, mi tene. ta skucha bo ku masha atenshon, pasobra bèrdat bo tin rason, ki ora ku nos biaha, e bèrdat mi tambe sa biaha, mi ta topa kuné, e ta e ta un ami tin problema kuné, awor mi ta topa ku tur, awor mi ta topa ku tur, pasobra leu leu mi ta mi ta topa mi ta topa un ki banda den e VIP di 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 molen, mi ta bai otro banda otro banda di VIP mi ta topa e otro, ke men mi ta i mi ta mi ta saluda tur. No tin problema ke koni. Ora ta ora nan topa otro tin problema, pero ora ku kada un ta un banda no tin problema. Cruz. Ami ta ami ta mei nan, ke men mi ta ko pero bo mes sa nan molen tur kos ta safe no tin problema pasobra mi ta kere net einan ta e ultimo lugar ku nan ta pensa Ese di bai. kosta bo plaka si bo tin ku manda un treat pa ambos banda tambe no. No, no tin problema ke esei no, no ta problema, no ta problema. Tur ta nos ta bon ku tur ke men e nos ta hasta un biaha ma purba di trese e ko prome pasobra si mi a hasi Si m'a solushoná e kos ei, ora ku m'a topa nan ei den, keré mi awe, e kos lo no a yega korte awe. Pero, m'a sinti ku di banda di faya, famia Williams ta tin un willingness. Tambe nan e tabata kier. M'a bis'é, Ruman, ban, ban ko awe nochi, mardugá, ban regla e koki. E tabata willing. Mi no gaña bo. Pero di otro banda, Kevin di no, e no ta habrí p'esei. Wal e ora ei? Ma purba. I e momento ei mi ta kere nos por a regla e asuntu ei sin problema i loke nos kier a hasi lo sigur sigur lo a sali bon pa tur e momento ei. Nos meimeinan lo a regla e kos aki pero Kevin no tabata kier. Esei ta su desishon, el a bisa mi e no ta habrí p'esei, e ora nos ta respet'é no. Anto ya, e ora ei, pero anyhow pa bo sa ku i bèrdat ora mi bai aeropuerto mi pasa e ta hopi rèspèt, e no ta ko, e ta saludá i ku tur rèspèt. Esei nunka esei no no a falta rèspèt si pa nos. Men ya, ban wak kon kos ta kana, mi no sa kiko e sentensia aki por nifiká. E man di hues. E man di hues. Pero nos a keda pendiente ruman. Bai poko a poko paso Trump ta razon e trasnan wak pa e dal bo. Bo mester aki ta manera ora bo ta pasa anto e conducteur ta bisa bo de dam. De dam. Ya bo sa ku bo yega. Pero speed aki for di de dam. Akinan serka di Damrak. Bo sa ku ken mi ta aki? Awe mi ta ku mi brother Edson Trump Junior. Hesus e! E ta kome tur e ta kome tur bo plaka. E ta pior ke tata, e ta kome tur e plaka di bo. Ruman, bo tin ku wak kompra kara ben kome bo. Ta kome tur kos kinan. E ta rabia ku bo. So poko di su mama hasi aña, manda un sunchi p'e. E keda kontento no? Ya, e tabata na Hulanda. Mi sunchi ta den playa yega prome na Kompanashi. Di dje mester cruza Oceano Atlantico Ey, e pa keda yega. sunchi ta di playa pa Kompanashi. Ey, prome cu di bo, di bo ta fe Hulanda. Anyhow, salud'é pa mi y bis'é Shona, pronto nos lo keda mi banda. pendiente. Mañan merdia un or nos ta presente na Babylon Hotel pa nos presencia e acto historico ora cu e sobrina di di Betico Croes entrega e autonomia di Aruba cu tanto su omo a lucha p'e. Entreg'é bèk den man di Hulanda. Mi ke tei pa mi mir'é ku mi mesun wowonan, pa despues ora nos konta nos por konta e kiko nos a mira, kiko nos a skucha. Anto maña tardi, ora ku ta mèrdia na Aruba, nos ta for di Den Haag atrobe pa nos konta bo, no solamente mustra bo e video ku gobièrnu di manda rònt, pero nos por mustra bo e ko ku luho i detaye i nos por na bo e news behind the news. Kiko tin pasa maña merdia ora ke tres minister presidentenan di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten huntu ku señora Van Huffelen firma e onderling regeling pa asina Aruba por fia i Kòrsou i Sint Maarten fia un miyonada di plaka anto keriendo ku nos no tabatin kondishon pa paga bèk. Eigenlijk 1 aprel a pasa pero laga nan den nan mundo. Bai poko poko. Mi tin un bon noticia pa Aruba tambe. No se keda pendiente ruman, bai suave. Bai trankilo. Ateki baba Aruba, ata un noticia pa bo aki ta bai sali. Nos a bisa bo poko di toch? Ateki, y ami ta di acuerdo cune. Ateki pa bo, scuche. Desde dos di mei, Aru Parking ta e bek den servicio pa brinda bo bo parkeo cerca, facil y sigur pa solamente dos florin. E proceso di pago ta facil, hincando bo dos florin den e machine of Via e app di Pay.away, tur vak ku tawata gel awoki lo bira blanko, ku mas vak pa hendenan ku limitashon físiko, na estado òf zestig plus, pa asina tur siudadano por gosa di lokual nos Kaya Grandi tin pa ofresé. Aruparking, serka, fásil i sigur. Fásil, serka i sigur. Asina ta, no lubidá. Esei ta Aruparking ku ta bai entrante dos di mei. Despues di di obrero ta ranka sali ku su servisio bek pa abo ku ke yega tin kaminda pa bo para bo outo. Tur vak gel, skucha esaki ta un primisia, tur vak gel ta bira blanko. Bo a tende kiko nan a bisa? Tur vak gel ta bira blanko. Aki tin kuenta di oh ami tin gel. No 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 no. Tur vak gel ta bira blanko. Anto mi kier a bisa bo tambe Aruba ku segun e minister Ursell Arends a a papia ku nos awe. Ariba e tematica aki. Anto mi ta bay trece pa bo djis aki rato pa bo scuche exclusivamente aki den Enfoke y binticuatro ora y Radio Boguia y Dutch Caribbean TV cu ta bay trece pa bo. Ey, mama, mama, mama mester ta prepara pasobra dia diescuater di mei. Ta bay tin un evento special pa Dia di Mama. Anto Lutisa Raven ta prepara un dinner show pa Dia di Mama. Anto scucha kico ta bay tin, anto mi kier pa bo cuminsa reserva for e trempan caba. Buleria ta bay tey, buleria, si. Boy Todé ta bay tey. Clark Zalm, ey, tene ki esaki ta kendenan cu ta canta balada pa bo no. Anto mama. Ta bai manda un mensahe pa mama tambe. Ora bon, den tur esaki, Boy Today ta bai tei, Clark Zalm, Aruba Bandit, Irvin Yano. Reinier Leifrock, Freddy. Anto bo sa unda ta bai ta? E ta bai ta unda ku ta tampoko. E ta bai ta na Marriott Ballroom. 743 1679. 743 1679. Bo por kumsa reservá for djawoor i kaba. Esaki ta bai ta e regalo pa mama, e konsierto pa mama. 743 1679. Kuminsá reservá for djawoor, paso 14 di mei bo mester ta den ballroom na Marriott ku mama òf laga mama bai gosa huntu ku papa den un tremendo dinner show, Mother's Day dinner show ku Lutisa Raven ta prepará, preparando, organisando huntu ku Buleria, Boy Today, Clark Zalm, Aruba Bandit, Irvin Llano, Reinier Lijfrock i tambe Freddy. Bo por kuminsá prepará for djawor aki kaba. Anto tambe awor na San Nicolas, Cool Squad Tei pa bo, Cool Squad ta na Sa Nicolas Weg Cerro Preto ku bo airco i bo piesanan i bo gas di airco, piesa pa was machine, piesa pa frigidaire, piesa pa dryer, tur e konan aki bo ta haya na Cool Squad na San Nicolas i tambe bo gas di airco, bo airconan nos por deliver, yama nan 583 6367 pa pariba di brug. Nos ta manda y nos ta da bo e servicio. Tende brother, Simart. Simart tambe t'ey pa bo. Simart ta rek, ta rek, ta rek, ta rek. Um, e, Simart ta rek e campaña cu nan tin riba paña. Nan tin awor aki un campaña riba paña. Esey ta Simart, 50% riba seccion di paña completo. Ta worde extendi cu un siman mas. Anto, ariba e parti di seafood. Pescaderia, 25% Siman Santo, válido te ku djadumingu awor pa tres or, 25% di deskuento ariba loke ta e ariba loke ta e loke ta konan di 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 pescaderia na Seamart ku ta yen yen ok ok. E susé problema na korte ruman, problema na korte, problema na korte. Nan a kaba di saka um, e, si mi no ta herá, un di famia Williams tan for di korte. Nan a kaba di sak'é. Nos tin informashon for di korte. Nos tin hende sintá den korte. Nan a kaba di sak'é ku polis for di sala di korte. Nan mi wak si ta tata, un dje rumannan òf un di famianan Williams. Nan mi chèk un rato. Nan a kaba di sak'é. Um, um, eh, let me wak aki, let me wak aki, mi ta pendiente, mi ta pendiente. Ok, nan amenaza abogado y después comienza a grita juez. Esaki ta lo que sucede. Ken nan a saca? Mi wak, nos información vivo y directo for di Corte de Justicia. Tata, yu, papia, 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 papia. Nos ta pendiente ki nan ku polis nan a saka nan afó. Michael Williams a wòrdu saká na e momentonan aki for di korte. Nos ta wak, nos tin kolega pafó. E kontakt pa mi mesora. Nos tin un kontakt e Theodor, Theodor ta na korte. Michael Williams ta wòrdu saká ku polis for dje den. Atenshon, wak si bo ta haye pafó pa nos bai live einan for di korte. Na e momentonan aki nos koleganan ta na korte. Nos ta pendiente pa nos kolega Theodor de Jong i otro kolega mas pa nos haya prome informe kiko ta pasando ku nan a saka Michael Williams hunto ku polis for di korte aparentemente menasa kontra abogado i despues tambe gritando hues etc i nan a pidi pa saka Michael Williams for di korte. Mientras tanto e kaso ta kontinua aparentemente ku e yunan paden. I nos ta pendiente pa wak nos koleganan ku un ora pa otro lo drenta ku informashon live for di Korte di Hustisia i pa wak si nos por haya tambe e tata ku a wòrdu saká for di korte. Nos ta pendiente un ora pa otro nos lo haya. Ok, nos ta pendiente ya kaba, nos ta yanda señalnan for di korte. Nos kolega Benny Lee kinan tras di kontrol ta preparando pa risibí e promé informashonnan. Mientras mi kier a bisa bo un biaha mas ku Simart ta warda bo ku 50% ariba paña, nan ta rèk un siman mas. Ok, i tambe e 25% riba tur loke ta e. e ganga, e ganga ku tin ariba e loke ta kuminda di lamá, e peskaderia. Tambe shona mi ker akorda bo ku diesinku di aprel Harbor Arena bo lo pone ambiente bo ambiente. Jason Jimenez, Elder Dayan Diaz lo bai tei, ta bai ta un anochi grandi grandi aya na Harbor Arena. Koke ta bai ta su pa largo, pa largo pasobra nan ta bai ta e punto di benta ku ta bai ta Pa bo kumpra bo karchi i kòrda buska di bo trempan ta na Paradera Gas Station, Sasaki Sport Arena, Curaca Bay Station i Sandra's Garden. Number di telefon, 743 41 43 pa mas informashon, 743 4143. Yama nan awo Jason Jimenez. A mi me gusta la parranda. Pa bo sa cuanto er tin. Nos ta pendiente, nos ta pendiente tambe pa yamada for di corte. Cu ta pendiente. Cos ta cayente na corte. Nan a saca Michael Williams cu polis afo. Cos ta cayente. Nos ta pendiente. Duna nan un señal ey colega. Nan un señal pasobra nos ke sa kico ta pasando. Cu a bay fey man den corte un rato pasa. Nos ta pendiente. Dal abou, dal abou ruman. Nos ta for di corte na e momentonan aki preparando. Nos colega Leo Geerman ta hunto cu Theodor de Jong pa trece e informenan for di Corte di Husticia. Adelante! Usuarionan di 24 ora un felis dia y sigur radio oyentenan di Boguia Enfoke un felis dia. Awe for di mainta trempan e caso ta den corte na unda cu un yu di un politico y un yu di prome minister ta den caso pa for di aña pasa e caso ki ta andando y awe sigur durante mainta speed e tension a crece den corte. A un rato pasa ta tin un break di dies minuut pero manera bo wak banda di mi kidano nos señor nos tin meneer Señor Michael Williams. Señor Williams, un felis tardi y sigur con a bay cu e tratamento di e caso cu for di mainta nos ta kiran. Bon, prome cu tur cos mi ke saluda Aruba y mi ta bisa cu nos ta bay marca historia aki na Aruba. Historia ta wordo planta awe ora cu nos ta para pa husticia. Prome cu tur cos mi kier a gradici abogadonan Mohamed y abogado cu ta di mi yu Rosenstand cu a para awor ey y bisa Hues Angela locual cu abogado Ruiz ta purba haci di kleineer, dreineer y purba di trek nos den nan skina pasobra cu Na Aruba nos conoce ken ta Ruiz. Ruiz ta hunga pa patras. Ruiz ta abogado hunto cu Hendrik Cruz, e mafioso, e ladron, e sinberguensa, e corupto. Y asina ey nos conoce pasobra cu mi a duna cierto declaracionnan unda cu Ruiz ta para pa e grupo Spaño cu ta hañando casi tur cos na Aruba. Ku Belastingdienst ta duna nan tur kos ku ta laga nada pa Arubianonan i tur kos ku e grupo spañó aki ta trese mag di pasa dor di beugel paso Ruiz ta presidente di nan kompania aki. Ruiz ta nan stroman. Kiko Ruiz awor ei a purba den korte? i lokual ke ta hasi den kada kaso unda ke ta wak kon e por manipulá, kon e por verdraai. Un fiskal, fiskal Schwengel, ku berdaderamente a trese su betoog i mi por a bisa parse ku Schwengel mes ta abogado di di Kevin Wever. Kevin Wever un baby, un ora ku e fiskal Schwengel a trese su betoog, Unda ke ta bisa ke ta duna taakstraf, di repente e abogadonan di defensa, un Pipi Klankhuis i e otro Ruiz, ta bin dilanti i tin ku purba di saka Ruiz, tin ku saka Kevin Wever for di e problema. Pasobra ku. No, nan tin ku tene kuenta, e tin un yu chikitu di sinku aña i e ta traha na security na aeropuerto i e por bai pèrdè su trabou. Ken a tene kuenta ku Christopher Williams, ku a sinta tres aña i seis luna pa un kaso manipulá dor di Rudy Wever, dor di dor di Rudy Cruz, partido mep, ku nan porkeria ke reshershenan e tempo ei. Awe, despues nan tin ku wak e kaso amplio. I mi ta spera ku Angela mester komprondé bon ku nos tin otro pruebanan. Nos tin mas prueba, nos tin videonan di e security, hefe di security di Asia, nos tin deklarashonnan di nan, nos tin otro deklarashon di otro reshershenan, no di Gary Cham ku tabata kasá ku prima di Evelyn. No di Gary Cham ku a tuma e kaso ora ku e reshershenan a disidí ku nan ta bai afó paso nan ta bai ku fakansi, paso nan no ke sigui trata e kaso ku ta preshon ta wòrdu poní riba nan. Un pregunta ku Christopher Miyó a hasi na e hues tabata dikon Torres Méndez a wòrdu buská i wòrdu hiba prizon, dikon e a wòrdu hiba prizon i dikon e Kevin manera un micha, manera un buler, nos ta bisa na taki-taki, a wòrdu buská ku maskarada, ku ku kapishòt, ku tur kos pa e bai na warda di polis. I kiko nan a hasi? Pasobra pasobra ku e pareha di Christopher ta riba riba partido avp i ta den parlamento, e mester a bai e haña e mesun dia pasobra Kevin mester a bai kasa promé. Despues Kevin mester a bai fiesta di su abuelo korupto Hendrik Cruz. I nos ta bisa, M'a duna un deklarashon poko dia na bintikuater ora. No laga nos tuma hustisia den nos man. Señor Williams, durante di e tratamentu tenshon a bai haltu. Bo por konfirmá si esaki ta bèrdat? Tenshon ta haltu di kuminsamentu pasobra bo ta mira e oneerlijkheid, e onbillijkheid ku no ta rechtvaardig. I pasobra ku nos a duna deklarashonnan kontundente di i mi ta puntra e kuerpo di abogado, e kuerpo di abogadonan ku tin ku tuts e bagamunderia, no lubida ta nos a sòru pa Hendrik Cruz wòrdu batí riba su man, ta nos tabata esun ku a sòru ku e mesun mucha hòmber aki, Ruiz, haña su berespen. Awe e ta bin bisa ku nos tabata den wapenbezit. Mi tin ku puntra, laga e puntra Kenneth Wever, e tata. Puntra ke dos maletanan ora ke kabayero di Surnam a bin pa sponsor partido mep. E tabata hefe di seguridat na aeropuerto. Puntra ken a bai kohe e dos maletanan ei. Puntr'é si ta bèrdat ku awe Aruba por wòrdu gosá di negoshinan ku nan ta hasi bou mesa. I ora bo ta puntra bo mes kuantu mas tin ku pasa. Pero awor bo por a tende un Ruiz, manera mi a bisa bo, ku ta hunga patras, ku tin su motor di Volkswagen patras. E a bin pa wak si e por kleineer Christopher Williams. E a bin pa buska riba pa traha riba e gemoedernan di e muchanan, pero mi ta bisa, nos ta mas fuerte ku nunka. Nos ta para den nos sapato i nos ta kla pa kualkier guera. Nos ta kla pa kualkier guera i mi kier pa e famia Cruz den su totalidat, Wever Cruz of ken sea, por komprondé esei. Nos ta traha ku hustisia, nos ta respetá kualker hende i nos ker pa e hues, e fiskal hasi su trabou, pero hasi bo trabou dibidamente. Ora ku bo ta mira e investigashon aki a wòrdu manipulá, bo no ta ripará ku E sete en promé, e mama di Kevin Wever mester a kore bai komo si fuera ke ta bai Merka i awe e ta kore bai Hulanda. Pasobra nan no por, nan no por aseptá e bagamunderianan ku nan ta den i nos ta para fuerte pa esaki. Kiko ta lokual ku fiskal eindelijk ta isigí di ambos partido? El a isigí e taakstraf. El a duna Torres ku a. Ku nan ta bisa ku a kòrta, bo ta mira duidelijk ku e beeldennan di e kamera ta wòrdu manipulá. Bo ta saka solamente kurpa, bo no ta mustra niun kara. Mustra ku berdaderamente ku tin un diskushon. Bo ta djis mustra, ah no, esun tin karson largo, esun tin karson kòrtiku, esun tabatin mondkapje. E ora ei sí bo ta mustra kara. I na ora ku bo tin ku mustra e geng di bandido di Wever Croes ku ta sinta den VIP, e ora ei bo tin ku mustra. Bèrdat bo ta wak ku ku Nigel a dun'é lokual ke ta meresé, pasobra ku si bo a bai na gusto. Si pa simannan kaba nos ta bisa recherche, m'a bisa Glembert, m'a bisa abogadonan, bisa i papia pasobra ke mucha hòmber aki yòn, slappe lum, e ta treiter i e ta buska e muchanan. Dus Tene kuenta, si bo mama ta den politik i bo mama ta un pida kos den politik, sei ta bo mama su kuenta i sei ta mi kuenta. Pero ora ku bo bai pasobra ku bo sa ku bo no tin nada pa para riba dje, kiko nan hasi? Bai wak e detenshon di Christopher Williams, bai mira kiko ta riba e beldanan i mi ta kontento ku di kuerpo polisial, di kuerpo di rishershe, esnan ku a resta. ku a tuma fakansi tabata desidido ku nan no kier ta parti di e manipulashon di e porkeria aki. Pero esaki ta e hustisia ku nos ta biba awe na Aruba kuné i nan ta kere ku nos ta spanta òf kore. Un kos ta sigur, tene kuenta ku nos ora bo tende ku e bei di Dakota ta lòs, tene kuenta ku nos. Danki señor Williams. Sigur cu si Speed y Patrick, manera bosnan por wak e tension ta hopi halto for di mainta trempan. For di algun tempo caba e caso keda andando y awe un sentencia ta bay cay. Ya bo por sinti caba na e banda aki ta bisa cu husticia no ta na e lugar manera ta bisa manera ke mester ta. Dus p'esey mes te ainda e caso ta andando. Ta un caso cu sigur ta hopi largo, tin casi seis ora caba ta andando. Dus ta un caso. Bo bisa algo no usual pa un caso asina ei. Dus bij deze mi kier bisa Michael Williams, nos tambe kier guina nan pa manera cu tur cos termina e ora ei pa nos por sigui duna Ta masha Speedy Andra. fácil, ta masha fácil. Ora bo ke manipulá ku bewijzen, ora ku bo ta bin dilanti papia di gusto, nan a bai na gusto, nan a bai buska e grabashon na gusto. No sa ken a duna nan e grabashon na gusto, pero aki nan no ta present'é. Pakiko nan no ta present'é? Pasobra nan bo ta mira eksaktamente ta ken a okashoná e problema aki. Ami, komo mayor, komo tata, ta kere af ku tabatin un pelea. M'a bisa Kenneth Wever, e kobarde Kenneth Wever, tata di e mucha chikito ei, mucha mandá, m'a bis'é, Tene un kos aki, si nan a bringa, si nan a kibra, nos, Como mayor tin cu bay y responsabilisa nos mes di ke se trata. E manera un micha, manera un, pa mi no bisa locual cu mi ke bisa, a bisa mi berdad, bunita, nos ta yu Surinam, cantidad di cos. Y despues e tabata bla bla na Top 95. Pero pasobra cu nan no tin nada contra nos. Y mi kier bisa e famia Cruz, Glembert Cruz sa. Bo sa unda Rudy Cruz ta awe? El a ekoshoná ku mi yu hòmber a keda tres aña i seis luna será por nada, huntu ku su tim di reshèrshe, su grupo korupto, su grupo ladron, su grupo mafioso, awe nan ta paga pa lokual ku nan a sembra. Awe nan ke bin bisa ku e muchanan aki nan tawata tin wapen besit, nan tawata di e gèng di Dakota, nan tawata di misa kiko. I pa Kevin Wever ku ku ta den e destrukshon aki ku nan no ta mustra ningun belde di unda ku e e Ku Klux Klan di nan ta sinta, e ora ei esei ta e defensa di e hendenan aki. Un dado momento mi a ripará ku abogado Rosenstand a lanta i a para pa para e desorde, e bagamunderia ku Ruiz ker hasi i e hues Angela a laga Ruiz sigui di hasi lokual ku e no por hasi. Pero nos ta papia kifó, nos ta papia kiden i unda ku nan ta buska nos, nan lo topa ku nos. Esey tabata e reaccion sigur di señor Michael Williams. Mas aki rato sigur keda den sintonia di Enfoke of bo guia of riba binticuatro ora dot com. Pasobra aki rato nos ta bay ta live un biaha mas pa asina ey pa por duna pueblo di Aruba, e comunidad di Aruba, locual cu ta trata e resultado di e sentencia di Williams versus Wever. Mi nomber ta Leo Geerman, tras di camera sigur Theodore de Jong. Nos ta prome den noticia. Mes danki coleganan for di Corte di Husticia, Leo Geerman, Theodore de Jong presente y nos ta yanda informacion for di paden cu na e momentonan aki tin mas o menos dies polis. i tambe sea pará den sala di korte pa garantisá e seguridat nesesario nes momentonan aki. Pues mas o ménos dies polis i tambe Kuerpo Espesial Arubano ku su reusnan pará den korte pa asina garantisá e seguridat di e tratamentu dje kaso aki. Imaginá bo, un kaso di un pelea na nightclub, un kos ku por a wòrdu reglá awor ke ta kaba te den korte i kayente kayente tambe. Ke men ku probablemente despues nan topa otro riba kaya, e problema aki aparentemente lo no bai terminá tampoko pasobra ay Dios pakiko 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 shonnan pakiko pero anyhow ban wak kon e koki ta bai kaba so e na hues tin ku bai dikta sentensia mi sa si ta bai dikta sentensia awe fiskal a pidi kastigu kaba i ta ora nan pa komunidat loke ta wòrdu pidi ya nan bai será kaba nan ta tin un par di dia òf un dia dos dia será mi no sa kuantu dia será kada un a kai. I nos ta pendiente bo wak kiko di pasa. Ami ta haña ku e kosnan aki mester wòrdu reglá trankil. Nos tur ta hende, si ya ya sanger ta kayente, e problemanan di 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 tata ku lider polítiko ku e politik ta bira un problema entre e hóbennan aki. Un ta kla pa buska problema ku otro, esun ta tira un palabra, e otro no ta gusta, el a kontestá te mandamento di kos, tiramento di sla, mandamento di bòt. Wak ke pasa aki? Esaki ta problema, bo ta mancha bo strafkaart, bo ta manda bo, bo ta mancha bo, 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 bo ta mancha bo nomber, y awor ki den corte awor ki chance perde trabou. Pasobra si bo awor ki dos, dos rumannan Williams no ta bay perde trabou pasobra nan ta traha riba nan mes, pero e yu di Evelyn tin chance perde trabou. Si hay su strafkaart wòrdu mancha ante ora e tin problema na aeropuerto e ta perde su trabou. Y Ku ku bai bin, e ta kasá, e tin yu. Ban wak un kos ta bai sali, ban spera ku e koki wòrdu solushoná i nos evitá problemanan aki. A masi mi bèst un mardugá na molen, pero e no a logra. Di parti famia Williams ta tin un un interes pa nos por a papia e ora i regl'é. Ma bai otro banda di VIP, a purba papia ku ku Kevin, e di e no ta interesá. No ke el a rabia ku mi, no, no, mi sa, bo sa kiko? No, miho mi no ta, mi no ta, mi no ta interesá den e, e kos. Mi di, wèl, ta bon, nos ta keda asina, no. Pasobra nos por a regl'é e ora ei, nos ta hasi un konechi e ora ei, i koke lo bin afó, i kere mi, i koke lo yuda den korte tambe, pero no kier, wèl, e ora ta keda asina. Pero no ta problema, rumannan, nos ta kontinuá, nos bida ta sigui. Pero rumannan, tene aki. Wing Tun Home Center ta warda bo, bai shop na Wing Tun. Ey, bo a drenta Wing Tun ki dia ey? Djasabra, dos bia bo bai Wing Tun kumpra kos. Dos bia bo bai Wing Tun kumpra kos. Pa mesa, bo haya bunita baki. Enga ta bakinan pa kuminda no, pero bo a kumpra nan pa pone kuminda pa kachó. Si, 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 bo a kumpra binti baki, un grandi pa awa i binti pa kuminda. Pasobra bo mesa, mi kasá ta muri pa yuda kachó. I mi tambe awor aki a manera join un rato, foi mardugá kaba mi ta bezig ku kachó etcetera, te banda di dies or asina, e ora mi ta kaba ku e parti di kachó, di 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 promé ku seis or te dies or. I i nos ta nos ta yuda i mi ta kontento, mi ta mira kachónan ta kontento, nos ta yuda hende tambe pero kachónan tambe ku ta wòrdu bandoná riba kaya mester di yudansa. I mi ta bisa bo di bèrdat ku tin un fundashon Ku ta traha ku alma i kuerpo i mi no sa kon e señora aki por. I boluntarionan tambe ta huntu kuné i ta traha ta trata aki di Zoe Konijn i e dianan aki mi di pidi Aruba pa nos duna un man na e fundashon Luna mi di pidi bosnan kontribuí ku un saki di kuminda pa kachó. E hendenan aki ta hasi un trabou inkreibel i mi ta spera ku den e kaso aki por ta aki nan mes na ofisina bosnan por pasa laga saku di kuminda pa kachó pa asina e nan por sigui yuda. Nan ta yudando mas ku shen kachó i poko poko ta yega mas puppy. Hendenan ta no ta operá nan kachó, kachónan ta bira ta ta. Ta haya yu, dies, ocho yu, nan ta laga nan pa nan kuenta, e kos ta bira un problema, etcetera. I ami tin doló pa mira kachónan, nan pone kachó drumi. Anto e koin ta bon pasobra tin biaha awor ki tin un tim di polis riba kaya ku ta un yamada di un bisiña, nan ta bin, nan ta kla pa bai kachó pone drumi, i si ta kachó di rasa nan mes ta buska manera di keda kuné pa nan brite. Tin polis tambe den e wega. Pa como ne? Anto e con ei pa mi, mi no kier bay trece un polemica den e co, pero esun cu cu mi haya sa cu ta pone cacho drumi, kere mi, mi ta pone bo potret. Mi mes ta haya sa ken ta pone cacho drumi, e ta conta tambe pa un un amiga di mi cu ta veterinario. Si mi mes a haya sa cu bosnan ta pone cacho drumi, pasobra bos ta bin un departamento cu pa mi e no ta funcionando. Pero si bosonan pone kachó drumi, mi ta saka potret di boston ku ta pone kachó drumi. Mi ta pone esaki ta un di e asesinonan di kachó. Koe hangui bai duna bo bo men famia. Bai bai injektá mama ku papa na kas. Pone nan, bisa nan bai drumi. Ya? Pero mi ta kere nos hendenan na Aruba mester mas responsabel si ku maskota. No ta kosta bo nada pa bo operá e kachó. Manera bo hay'é, for e ora ta puppy, e ora bo no tin problema. E kachó ta keda na kas, bo tene kuminda. Si un kachó tefi, e no ta kos. Si e ta hòmber, e no ta bai kaya bai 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 produsí, etsetera. Rustig, ya. Pero Fundashon Luna ta hasi un tremendo trabou. Ta hendenan ku ta traha hopi, hopi duru, ku nan boluntarionan, etsetera. Pero nan mester sosten tambe pa asina por sigui yuda den komunidat. Hopi di e kachónan aki ta wòrdu mandá Merka tambe. Nan ta bai Merka i nan famianan ta tuma nan i asina nan ta haña un hogar dushi pa nan por biba. Asina, korekto, asina mes. Pero laga nos kontinuá. Candle oil ta e mihó azeta, asina ta, buska bo azeta den supermerkado di candle oil. I bo a bisa bo wòrdu ku bo bai na Wingtun bo a kumpra e bakinan nèchi pa e kachónan kome. E bunita baki nèchi. Ainda pa traha kumida, pero ami ta kumpra nan pa pone kachó kome. E, nèchi. Bo ta bai na Wingtun bo ta haya bo baki di pa bo kachónan kome. I tur kos ku bo mester pa bo kas, muebles etsetera, Wingtun tine pa bo. Ey, hopi hende ta kumpra na Wingtun pasobra nan ta gusta e produktonan ku nan ta bende. I manera mi a bisa bo, asina bo ta haya e bòt di zetenan di candle oil den supermerkado. Bòter kòrá tapa preto, buska bo azeta candle oil den tur Tur supermerkado bo ta hay'é e mihó azeta. Tambe Ecotec tin bo baki sushi pa bo kas i bo negoshi. Kòrda buska bo baki sushi na Ecotec. Òf laga nan bin tres'é pa bo tur siman òf ki ora ku bo ke. Nan ta pasa busk'é, bai ku e sushi, laga e baki pa bo, nèchi nèchi. Esei ta e servisio di Ecotec. Taco Bell ta habrí na Santa Cruz ku drive thru i tambe na Playa tambe nan ta habrí. Santa Cruz ta habrí ku drive thru pasobra e dining room ta wòrdu renobá. Taco Bell ta habrí tambe patras di korte na Kinikini Building i All to Car, All to Car tambe ta ei pa bo. All to Car ta warda ariba bo. All to Car ta keda na Ponton i tambe LJ Smith Boulevard ta bende bo outo. Pa asina bo por e autonan eléktriko ku no ta usa gasolin i no mester service etcetera etcetera. Bai sera bo deal mesora pa bo autonan di koriente. Primito Pest Control, si bo tin problema ku insekto, yama nan mesora. Problema ku kakalaka, forminga, raton, tuma kontakto ku nan. Nan tin weed killer tambe, 588 4000 ta e number di telefon. Restaurantenan di Wine and Dine ta kla pa sirbi bo. Surfside Beach Bar, bo ta haya Café de Plaza, Ke Pasa, Hadi Curari, Mumba, bo por desayuná, lunch, dinner i ambiente. Esei ta loke nan tin pa bo. Na Mumba, hopi ambiente. Tambe bo por bai na Fishes and More i tambe Salt and Pepper. Dushi lugá pa kome. Esei ta Wine and Dine su restaurantnan. I si bo tin problema ku bo dentadura, laga e eksperto, e kon e e di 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 djente handle bo djentenan pa bo. Esaki ta Ernesto Bermudez ku Dental Solution. Tuma kontakto ku nan, bin seka nan. Traha bo sonrisa nechi, pa ora bo bo ke hari bo ta hari ku smak, bo ta smile ku smak pasobra bo djentenan ta nechi, bon kuidá. Esei ta ku Dental Solution, pasa pasa bishitá nan. Airconan Daizuki ta di Airtec, bo ta hay'é na Currystraat dos, yama nan, bo mester piesa, nos ta bende piesa i nos ta deliver e airco tambe. Delivery available, Currystraat dos, yama nan 583 9944 i mesora bo airco ta yega. na bo kas. Apex Cement ta e mihó cement. Apex ta bende tambe cement empaketá na Aruba, ta bende blòk i paver santo. Pasa bishitá nos, nos ta kla pa yuda bo. E post, e postkantoor awor ki tin un servisio korporativo profeshonal, rápido, konfiabel na e prijsnan di mas kompetitivo. Tuma kontakto ku nan i hasi uso. Yama nan na 592 0804 i nan tin. Por ehèmpel, servisio premium, ku ta inmediato pa dokumento òf pakete urgente, servisio di kurir, den ménos ku bintikuater ora nan ta entregá e pòst pa bo, servisio di bode, riba dianan ku bo kompania mester, proof of delivery, firma pa ku a risibí dokumento, i tambe si bo tin invitashon pa manda, nan ta hasi entrega di invitashon. Esei ta ku pòstkantor ku tin un servisio awoki korporativo. Pasa bishitá nan. I Blossoms ta warda bo na Palm Beach pa bo bin kome dushi, bin dinner sinku or pa dies or. Nos mes ta kushina bo dilanti etcetera etcetera. Esei ta ku Blossoms. Tambe mi kier a bisa bo ku Island Finance ta kla pa yuda bo ku un loan pa bo hasi bo soñonan bira realidat. No olbida. Gloria ta warda bo. Gloria ta kaminda ku bo por sinta kome pasobra tin diferente restaurant. Ya kaba habri Olive Garden. Dushi lugá, bo ta haya bo sangria tambe komo special. Anto bo ta haya tambe P.F. Chang, bo ta haya Sizzle, bo ta haya Starbucks ta habrí for mainta kaba ku bo kòfi. Bo por sinti nan, hasi bo trabounan trankil na un dje mesanan, wifi, i bebe bo kòfi, tin ice cream, tin pizza pizza, tin mas lugá ku tin inanan i nan ta warda ariba bo. Pasa bishita nan na Gloria, ban topa na Gloria, luga pa famia, un luga pa encuentronan special, encuentronan unico, inolvidabel. Bo por wak bo movie trankil, bo por like trece muchanan, tin un stay and play, un luga pa muchanan hunga den forma safe. P'esey ban topa un rato na Gloria. Actividadnan tey, esey ta na Gloria cu ta warda ariba bo. Aruba tambe, un seis cinco ta e number di forenses, si bo ta envolvi den un accidente yama un seis cinco Mesora, mesora. Tambe Smart System Security ta warda riba bo pa asina instalá bo alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi. A to Z awor aki ta ekspertonan ku ta drecha dak. Kòrda yama nan, no warda e e awa kumsa kai bèk. Awor aki tin un temporada di sekura ta biniendo, pero awor aki ta e momento ku bo tin ku drecha bo dak. Pa bo haya problema, kaminda awa ta kai paden, muha tur kos, pone bo pèrdè tur kos. P'esei, tuma kontakto mesora ku A to Z. Laga nan, nan ta profeshonal, bròder. Nan ta duna bo un tremendo servisio. No duda pa yama nan. 741 48 10 i e personal ta kla pa yuda bo. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo, pa lasta bo container, pa yuda bo ku ekipo pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. Esei t'e. I Les Capuchinas ta caminda pa bo saborea bo koffie, bo koffie, bo desayuno, bo lunch, etcetera, etcetera. Nan ta warda bo. I Pulse Juice, e miho juice, e miho juice, 592 5257, 592 5257, Pulse Juice, e juicenan sin quimico den dje, ginger juice, lemon tea, iced tea, awi lamunchi, i tambe ginger lime. Sabore'é. Jusnan, yama nan si bo kier hasi pedido, nos ta delivery pa bo tambe, 592 5257. E mihor stulnan di oficina, stulnan pa cuida bo lomba, oranan largo sinta ta traha na bo desk, na bo computer, ta di Sit on This di Office Systems. Office Systems tin hopi cos pa oficina tambe. Bo sa bishita nan, cos pa Ordeners pa file bo kosnan, pen, potlood, schrift, agenda, hopi kosnan tin na Frankrijkstraat 10. Bon servisio i amabilidat. Pasa bishita nan un rato. CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto. Bo mester bombillo, bo mester tapijt, tapi wiel, pito pa auto, E oil filter, air filter, fuel filter, azeta, nos tine pa bo. Y si bo tin un coi core na caminda, bo no por, y un, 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 bo coi core ta para, pasobra bo bai a pieza na Aruba, CarQuest ta manda order e pieza pa bo. E ta situa na Piedra Plat, no? Banda di Eden Garden Coffee House, einan e ta situa. Antraco Plaza Mall ta yen di negoshi. Bo por come pizza, bo por dal un drink, huma un cigar na Fumato. Bo por saca copia, traha sticker grandi. Tur esey ta parti di servicio. Lendy Boutique tambe ta ey pa bo. Rumannan pasa bishita EQ Tripa Muebles. Bo tin Rockstar Nail and Spa. Bo tin gym eyden. Bo tin Purely Green pa cumindanan saludabel. Bishita Antraco Plaza. Nan ta warda ariba bo y nos ta cla pa duna bo e servicio cu abo tin mester. Y bo ta bay biaha? Ay, awe mi ta bay book un ticket. Mi ta bay book un ticket awe mesora pasobra mi ke biaha ku e mi ta bay mi tin ku bay Kòrsou e dianan aki. Anto mi kier a bisa bo ku mi ta bay na Fast Ticketing Branch awe serka Maria Jose pa mi bay book mi ticket y si bo ke mas informashon di nan bo por yama nan libremente na shete 31 51 51 òf 583 53 53 ta nan number di telefon. Y si bo tin karga òf dokumento pa manda di Aruba, Kòrsou ku Boneiru. E ta posibel, sí. Sí, e ta posibel. Anto, pasobra nan mes tin nan mes un avion no fast ku ta hiba tur kos pa bo sin problema. Eco gas tin bo bòter di gas. Si bo mester gas bòter chikito, bai na e drive-thru ku nan tin na Tanki Flip i nan ta kla pa bende bo e bòter gas. Nan mes ta kohe for den bo outo, pone un yen limpi pa bo i bo ta pag'é na bentana. Pero si bo tin bo mester gas komersial, Bo ke hasi bo tin bo tin uso komersial pa gas, nan por yuda bo tambe na Ecogas, bo ta yama nan 592 7292, e bòter di gas, nan ta bin yena e bòter di gas, un tanki grandi nan ta yen'é pa bo. Esei no ta problema, ta servisio tremendo ku nan ta duna na e komunidat di Aruba. I shownan, e brunch, join nos pa Easter Sunday pa un amazing brunch buffet ku DJ Jamie i tambe all you can drink mimosa pa 55 dòler di djesunor di mainta pa dos or. Esei ta excellent, egg-cellent. Family Easter Getaway tambe ku pa bo keda na Embassy Suites pa 179 dollar plus taxes. E muchanan ta keda gratis. Esei ta i kòrda riba nan brunch tambe pa Pasku di Webo, pa nos yama Easter. Kamen ya bo sa. Nos ta den pase final di nos noticiero pa awe, pero nos kier a pasa si e parti di Minister Ursel Arends en cuanto Aruparking. Caminda el a duna nos un, ta bay tin conferencia awe, pero ya el a tira un un ñapa pa nos caba y pa mi esaki ta importante pasobra laga nos tende kico Minister su maneho ta. Pasobra nan ta aktivá e òf nan tin ku sera e departamento òf nan tin ku aktiv'é i nan ta bai aktiv'é. Pero hasié mas fleksibel kaminda bo por haya tur kaminda lugá pa para. Tur vak hel ta bira blanku. Laga nos skucha minister papia un tiki i duna nos e promé ñapa pa loke ta e Aruparking. E meta ta pa Reinisiá Aruparke den luna di mei. Awe durante dia Aruparke mes lo anunsiá esaki, pero ainda nos falta pa finalisá tur e detayesnan kon ta bai reaktivá esaki. Pero e meta ta den luna di mei pa nos reaktivá Aruparke i fuera ku esaki lo bin mas espasio pa parkeo tambe den sentro di siudat. Dus i pa loke ta trata awe nan lo anunsiá tambe ku tur e parker gelnan. Tur kos lo bira blanku, dus esei tambe lo trese un alivio grandi pa nos komunidat. Dus Vanessa, bo a kabi duna nos un primisia awe? Aki rato bo lo haya mas informashon, pero esei mi ta mirando ku bo kier desviá pa bai den e tópiko aki, mi disidí di den forma transparente i semper brindando informashon adekuado na nos komunidat. Asina ta, ya bo sa. Esei ta informashonnan ku nos a haya. Aru Parking ta bai wòrdu aktivá bèk i pronto nan lo kuminsá dia dos di mei. I nos tin informashon ki nan drentando. Esaki ta na unda? Tin un outo bòlta aki. Nos wak aki nos kolega Brian Coleman ta tur kaminda awe tambe. Meskos ku Leo Geerman ku Theodor de Jong ta tin kandela. Awor tambe ta tin un otro kandela mas na Mabon. Na Mabon tambe tin kandela. Pero tin un aksidente ki nan, nan ta wak kinan tin un desgrasia kinan ku nos kolega bai. E wak aki, e wak kinan, e wak kinan, e wak kinan. Den e chat di Enfoke bisa mi. Ha? Ah, oh papi. Ami waki nan. Ami waki nan mesora. Ok, esaki ta un accidente eh, dilanti. Eso ta na playa aquí, amo. Auto a bolter, gewoon aquí na playa aquí, ruman. Auto a bolter. Eh, dilanti Driftwood na playa, den clip. Den clip un auto bolter. Esaki sí ta un cos straño, brother. Mhm. Mm Nos coleganan, esaki ta imagennan cu nos tin pa bo. Un auto bolter aki mes dilanti Driftwood na playa. Den clip. Caminda antes, esnan cu ta, esnan cu ta corda, bani Carniceria Estrella. Unda tabata Carniceria Estrella den Klipstraat, di Joe Andrade, homber di mi tata. Homo di respet, ya. E wel, da wota drift toe tambe banda, esey ta un auto kabi bolde nan. Y con el a pasa, Dios sa, pasobra nan na caminda por un auto por corre dje dure pa bolter. Pero el a pasa si. Pero esey te Aruba, nos ta agradeci bo masha pa bo sintonia awe, mi tin cu prepara pasobra nan a yama mi di cu mi tin pisca, bin buske, bin pisca, nan di cu mi speed tin pisca, bin pura. Anto wak esaki ta candela na unda? Ha? Ma, mabon? Esaki ta kandela di magon, mabon. Ruman, ey, tene ki awe ta tres kandela di mondi. Mi tin un piromante kanda rond. E ta polis tambe, brandweer, tuende. Tres kandela di mondi kaba. Kiko ta pasando ku e kimamentunan aki di mondi? Tin un kos ta pasando aki. Pero e huma aki ta molestia, molostia hopi hende den bario. Esaki ta imagennan ku nos a trese pa bo. Aruba, danki. Keremi, nos a stima bosnan. I nos a spera di topa bosnan mañan bek den noticiero. Nos ta bai ta live for di Hulanda. Patrick Paskel, e di ku mi speed bai Hulanda no. El a yama mi siman pasá. Donde mi a ta? E di ku mi speed. Abo ke bai Hulanda pa kubri e koki? Bo bai djadumingo, djaluna, bin bek djaranson? Mi di hermano, esaki ta e siman santo i mi no tin tempo pa e konan aki pasobra mi tin ku atendé ku asuntu di piská. Piskadónan ta pendiente, nan ta sali, nan ta yama mi, mi tin ku keda pendiente pa nan, pa ora nan sali, pa ora nan yega, komuniká ku nan riba lamá. Hermano, bai abo. Pero den e next buèlta di ku mi awèl, e next si bo ta bai speed. Pasobra mi kada rato mi por bai asina aki. Bo tambe tin ku buska un manera pa bai hasi notisia i abounan ora ku tin un algu ku tin di aber ku Aruba. Mi di, wèl, bo a bai kuater bia, wèl, e nèks mi ta bai, trankilo. Mi ta bai, mi ta bai. Pero awor ku mi no por bai, ruman. El a pidi mi bai ku Marco, mi di ku no, mi no por bai. Mi no ta bai. Wèl, pero no wòri. Aruba, esaki ta pa bosnan. Sunchi di energia di djaluna. Nos ta den Siman Santu, pasa kampion, tin tuna na mochi, pasobra nan di kumi ku konofes a kaba, pikuda a kaba, mulata a kaba. Awe tur boto a drenta praktikamente bashí awe mainta. Un so a drenta kargá. I awor mi ta bai p'e. Lo yama mi kaba, mi di ku mi, Speed yega pa kaba. Mi di ku mi ta bai. Mi di ku pone ijs ariba e piská freska ei. Anto mañan bo ta haye na kampion. Pero bo bai awor bo ta haya tuna na mochi i bo ta haya kabes ku wan steak, un saku yin yin pa bo traha un bon sòpi pa famia kompleto kome. I bai ke mochi di tuna bròder. Mochi di tuna ei no ta sabroso. Ta sabroso. Nunca bo come tuna? Ayera mas saboria no. Mochi tuna brother. Koe a baha tremendo, tremendo. Bo sa uno, bo sa, bri sabro, bo tin ku purbe. Bai purbe. Aruba danki un biaha mas y nos a topa mañan ku Dios su poder ku otro noticiero di Enfoke y loke mi ke bisa bo ta ku den fin di siman ta tin un actividad grandi, grandi ku ta bo ta faya bo haya. E tabata yen yen, muchanan a disfruta, hopi seguridad. Hopi ambiente, tur hende a gosa, nan a paga y nan a mira loke nan a paga p'e, nan ta contento. Hopi bon, e organisadornan Jason Herman, pabien cu bo organisacion completo. Esaki di djesun biaha bo ta organis'e y exitosamente y pabien cu bo evento Faya Bo Haya number djesun, preparando pa number djesdos otro aña. E pueblo responde bon, pasobra ta un tremendo show. Hopi adrenalina, hopi show, hopi careda, bon tempo, demolition derby, tur cos ta tin y exito pa e siguiente cu bo bay organisa. Aruba danki y nos ta topa cu Dios su poder mañan cu otro noticiero di Enfoke pa ser campeon busca bo pisca. No lubida, bay trempan pasobra pisca ta bay caba y abo ta keda sin pisca. Mi a bisa, mi ta bisa, siman santo esaki ta. Bo tin djawe te djaweps pa buska, pero si tin. I si no tin, kwet. Ayo, bai.